nae ngaq ha maf dawq bisheu lar-eu-awr nae, nawq-anr tsar jaceuq-eu nawq-eu yaerbof yaerdawq narhaq nae ngaq ha maf nuima dawqlar taq-awr nae jawr ma ir-awr, Yawshawr Saflar jawr nae saef naeq siq. Hawr nae iqnan irkanr paw nae jawr nae haw laer nuima dawqlar taq aqyuif ir dawq navluf khawf ni, nawr gar mr naeqlaf siq. Miqyaer-or, aryamq aryamq lafkhoer lavsuf saflar-eu jeq dawq maqjae dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uq nae taeqcaev ma. Yawciq aryamq mawrdanq bae-eu ciq arsaq saq ngae keuvni nawq-eu lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uq nae shar-eu ma. Miqyaer lafkhoer taef taef kawv laer car jaceuq ma arlawq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Yorhaq deuvma 14 deuvyaq 6 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq, garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya lawr. Haleluya, shikara. Aqdui lanqshar maqbyaer, yaqyaer nya-eu Miqyaer noeqtmq, ngaq-euq sanqnya-eu khawqdzanr nae, Miqyaer-aq, guiqlanq shar ma. Ngar tiqjeq maqdur, shaqzanq dur gar yamawr lawr khawf, dawqcawq khawf ya jiq par mae, aqdui janr dzaeq-anr lof ghae. Baqhuiq-eu jeq-awr yamawr mae, janr dzaeq-anr ghae. Noeqgov lar khawf, noeqtmq-anr janr dzaeq. Aqjeq khawf pyeuflar nya mae, janr dzaeq-anr ghae. Yawshaef khanqsaer-anr janr ghae yamawr. Baqhuiq-eu jeq-anr yamawr-eu mae. Noeqgov-awr jawrluf ngae, shaqdawq gardanr maqcoer gharduq-awr nae, noeqtmq dzaeq aqjeq lof-aer yawkhav yawbyov jeq naeqlaf gharduq mae. Aerkhawf ngar zifdan lar nya-eu mae. Zanqjeq-anr ghae yawshaef khanqsaer-anr cangae yamawr, maqngeur jeq-anr yamawr mae. Noeqgor-anr jawrluf ngae, shaqdawq gardanr maqcoer gharduq-awr nae, noeqtmq jeq aqjeq lof-aer yawkawr yawbyov jeq naeqlaf gharduq mae. Aerkhawf ngar zifdan ni yawqma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan, jan-eu nuima-anr hawr nae ngaq jan dawq nae dovle ma. Maqngeur jeq-anr yamawr mae, zanqjeq-anr ghae noeqgor larkhawf noeqtmq-anr janr-eu aqjeq khawf pyeuflar nya-eu mae, zanqjeq-anr ghae yawshaef khanqsaer-anr cangae yamawr, maqngeur jeq-anr yamawr mae, maqngeur jeq-anr yamawr mae, zanqjeq-anr ghae noeqgor larkhawf noeqtmq-anr janr-eu aqjeq khawf pyeuflar nya-eu mae, zanqjeq-anr ghae yawshaef khanqsaer-anr cangae yamawr, maqngeur jeq-anr yamawr mae, maqngeur jeq-anr yamawr mae. Haleluya! Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr baoq huiqdui mawrdui dui gar jaceuq ma. Haeq aqduimaf guiqlanq haeq-eu ngaq mirkhanq shiq mirkhanq tsawr aqkaqzaq gharduq tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw ma. Haeq aqkaqzaq ghanrcae khawfni Miqyaer-euq baoq, Miqyaer aqkaqzaq ghanrcae nuima toeqciv-awr nae haeq aqkaqzaq Miqyaer jawrpaw ghoflar gar heunav maqtser myaqlarni, haeq aqduimaf tiqkawv lof Tersaqloq lof-aer guiqlanq shar caw ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeq aqkaqzaq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr aqkaqzaq gharduq Miqyaer-or, nawq-anr tanqshar ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, tiqnan sar tiqnan aqkaqzaq nuima-anr nawr toeqciv-awr nae, nawr jawrpaw ghoflar tsawrhaq tiqnan sar tiqnan myaqlarni nawr gar mr naeq mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Haeq heunav maqtser jan ma siq, ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr aqkaqzaq deuq nawq-eu guiqlanq dawq maqgaq doe-ir-euq gar, nawq-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq heu gaq doe-ir ni nawr gar mr naeq siq. Haeq gar iqnan-eu kawv taq saq saq ma yawqghaq nav daefzir-anr yawq-anr nae aqkaqzaq heu guiqlanq dawq heu navmaqtser khawf-ir ni nawr gar mr naeq siq. Miqyaer-or, haeq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr aqkaqzaq deuq gharduq nawr lafkhoer anaeq ma. Aqgar yajawr-eu lof-aer khawfni, aqjeq yamr-eu lof-aer khawfni, Miqyaer-or, Yeqsur Kali-anr gaq-awr nae Yeqsur Kali nuima khoer hageuf-eu uqtaf, nawq-anr gaq-eu lafkhoer mr-eu shar nae nawr jawrpaw ghoflar-eu tsawrhaq daefzir yawq-anr nae myaqni nawr gar mr naeq siq. Miqyaer-or, haeq aqkaqzaq nawq lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Ngaq nawq garma ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, yawqnan navluf ngaq-anr nawr bosav luf-eu mae. Uqshawq paw ngar turlaf ngae nae, yuqler ngae keuvni, Miqyaer-eu yawmuiq ngaq tsar-awr jaceuq ma. Ngar tiqsiq nawr sarjax zif-eu mae. Ngar tiqsiq nawr ngar zoer meuq naeqlar mae. Saqwar waer ngar khardaef khoerkeuvni, Miqyaer-eu yawmuiq ngaq tsar-awr jaceuq ma. Nawq dawq narhaq-awr, miqdzaq ngar cancae ghae ma. Yawzanr yamq khawf, ngaq dawqpae nawr jawrluf-eu mae. Nawq-aq ngaq-euq Aqda mae. Ghoer cawq khawf ngeur mae. Miqyaer-eu yawmuiq lafkhoer ngar daef davlaf ma. Ngar tiqsiq nawq sarjax zif-eu mae. Ngar tiqsiq nawq ngaq-anr zoe meuq daeflar mae. Safghawr ghae ngar khardaef khoerkeuvni, Miqyaer-eu yawmuiq ngaq tsaq-awr jaceuq ma. Nawq yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae le luf mae. Nawq yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae le luf mae. Ngaq daefzir lawrnaeq-awr nawq navni bijav ma, dawqtawvluf anaeq ma. Nawq yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngaq cantae le luf mae. Nawq yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngaq cantae le luf mae. Ngaq daefzir lawrnaeq-awr nawq navni bijav ma, dawqtawvluf anaeq ma. Nawq yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngaq cantae le luf mae. Ngar tiqsiq nawq sarjax zif-eu mae. Ngar tiqsiq nawq ngaq-anr zoe meuq daeflar mae. Safghawr ghae ngar khardaef khoerkeuvni, Miqyaer-eu yawmuiq ngaq tsaq-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu yawmuiq ngaq tsaq-awr jaceuq ma. Haleluya, haleluya, Miqyaer-or, nawr yawqjawr navluf ngaq ha maf-anr muiqnaeq laf-awr nae, nawr aqmyanluf sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, haeq nawq-anr gaq-eu jeq ngaq ha maf maeqnan aqmyanluf cantae uqtaf, nawq-anr gaq-eu jeq ngaq ha maf maeqhu yawqjawr navluf maeqhu khof-anr nae sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq ma. Hawr nae Miqyaer-or, nawq-anr gaq-eu jeq nae ngaq ha maf daefzir ganrjanq naeqlaf-awr nae, haeq iqnan heu tirkeuv sheuqkeuv naeqlaf-eu guiqlanq huiqma Miqyaer-or, haeq ler mir paw-awq ni nawq-anr gaq-eu jeq nae ngaq ha maf ganrjanq naeqlaf-awr nae, heu navmaqtser nawq nae arpyar daqdaq nawq nuikhanr shir-eu nawr nuima tsaq artirkeuv par sheuqkeuv naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Yawshawr saflar-awr, nawr ngaq maf nae jawr-awr nae, haeq maeqnaeq tsovnaeq laf-awr nae sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq-eu ma. Ler maeqhu paw ni sheuqghae naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Miqyaer-or, haeq nymrcif ngaq ha maf nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr ya narhaq-eu heu nuima lafkhoer tsirtanq ga ir-awr nuima lafkhoer keuvni yawqha daefzir guiqlanq pyeuf-eu uqtaf, aqcawq gharduq-aq guiqlanq pyeuf khawf nae nawr jawr nae siq-aer naeq-a siq. Nawq-eu yaerbof yaerdawq ghoer nae ghaq bifnaeq lar saqlor khawfni Yeqsur tsawrmyanr meuq nae guiqlanq bif ma. Yawshawr saflar nawr yawf nae janr nae sheuqghae naeqlaf tiq, haeq yaerbof yaerdawq gar lavpyav lar-eu lavcoeq lar-eu maqmuiq maqja dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taeqdzae ma. Miqyaer-or, nymrcif aryamq heu danqbae ghae ciq arsaq saq ngae keuvni nawq-eu lafkhoer par naeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer-eu lafkhawf taef nae jaceuq ma. Yawqha nar-euq nuikhanr nya mae de arlawq. Haeq gar nae nar, saqlor bae nae aryamq bifnaeq ma arlawq. Saqlor bae nae lafkhawf taef-aer nae hageuf ma arlawq. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Yaerdawq nar-awr, yaerdawq nar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma lawr de. Tsuif nuikhof khawf aer ma, ardanq bae nan khawf ngeur nar, mrcif khawf ardanq bae-eu mir khawf ngeur arlawr de. Nar teumirnae, yawkhof navluf arlawr aqdui tiqkawv lof-aer yatanq dzoer-eu khoeruqtaf, heupov hawr-eu yawshuif shuif laer dzawle-euq Ersaq-anr dzawle shuif laer dzawle-eu deuq-aq laf tiqpov baqdir sher. Yawmyaq nga arlawr de, lafkhawf taef-awr hageuf ma arlawr de. Nar, nyiq khof smr khof deuq keuv-aq laf baqdir sher. Arlawr nyiq khof smr khof deuq keuv arlawr de. Hageuf ma de, lafkhawf taef-awr nae arlawr. Zawr muiq nga arlawr, zawr muiq nga arlawr de. Nar teumirnae ngar khawf, lawcaf Kalizaq-anr jawr-awr nae arlawr gar saqlaq geuf-awr nae Miqyaer gar mrluf-eu taf gar yaerdawq khawf nymr khawf aryaq bif-awr nae, aerma ABS-anr arlawr, maeqluf-eu khawf arcuiv yawmyaq khof byanlar-euq nga arlawr de. Nar teumirnae tsuif nuikhof khawf aqduimaf nae tiqkawv lof-aer parya tanqdzoer-euq mirnae Miqyaer-euq arlawr de. Nar teumirnae mrciq ngaq-euq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzaw-eu nar, haedmq de arlawr, maeqbawq bif-eu pardmq, maeqbawq bif-eu pardmq arlawr de, heudmq arlawr. Maeqbawq bif-eu pardmq. Haeq-eu dmq-a de, arlawr yawqpar haw de, maeqbawq bif-eu pardmq arlawr. Mawr-eu ngeur nar, deuvma 1 de, arlawr, deuvma 1 arlawr, deuvma 1-anr nae dzaw khof le-awr nae arlawr, dzaw davlef taef-a arlawr de. Deuvma 1 arlawr, Sanqbof Yawpyawq deuvma 1 de. Nymr hawr oe-euq deuq mawf-eu shawr nar lawr de, maeqbawq bif-eu pardmq haer gar, aerma, aqlaf tsaftaq nga lawr arlawr de, heudmq-eu lafkhoer mae. Arlawr nar deuvma 1 arlawr de. Nar teumirnae aerma, nymr hawr oe-euq yawshuif deuq mawf-eu shawr nar khawf, gardzer paw jawr-eu deuq-anr narhaq shaw nya taef-a arlawr. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq dzaw heu nar, aqzawr poeq-eu maqngeur nar Miqyaer-euq dawq narhaq-eu heu nar, aqdui Kalizaq daefzir-anr nae zawr poeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae arlawr. Nar teumirnae ghaenya lawnmr-aq, aqdui Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq awqdzaw-eu maqngeur nar Miqyaer-euq dawq sawr-eu maqngeur nar Miqyaer-euq dawq narhaq-eu heu nar, aerma yawqha-euq gharduq khawf arlawr guiqlanq za-awr nar aqcawq-anr khawf guiqlanq pyeuf-ir nyani aqdui Kalizaq maqngeur nar Miqyaer zaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq dzaw-eu gar arlawr, aryaer bi taqhuiq mawf mir-a arlawr de, maqngeur nar Miqyaer-euq dawq sharpov-eu gar arlawr. Nar teumirnae arlawr de, garkawv uqdzan nar, yaerdawq nae maeqbawq bif-eu laer nga lawr arlawr de. Yaerdawq nae maeqbawq bif-eu maqngeur nar Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu arlawr. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq aqjox-aer bif nya la, maqngeur nar Miqyaer dawq nae maeqbawq bif-eu gardanr aqjox-aer tsoeq-eu la laer arlawr, mrciq aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf maqngeur nar tiqkawv lof-aer ja sawr geuf-awr arlawr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf taef-a arlawr. Teumirnae mawrjir-euq ngeur nar arlawr de, garkawv uqdzan nar, yaerdawq nae maeqbawq bif-eu arlawr tif, aqjeq arlawr de, aqjeq-aq aqjox-aer yamr-eu la laer narhaq taq nga lawr arlawr. Miqyaer dawq nae maeqbawq bif-eu aer-eu teu aqjeq la? Miqyaer dawq nae maeqbawq bif-eu aer-eu teu aqjox-aer yamr-eu la laer arlawr de. Nar teumirnae aqduimaf arlawr tiqkawv lof-aer gui taef-a arlawr de, tiqkawv lof-aer gui ma aqduimaf arlawr de. Teumirnae tif arlawr de, tif, nyiq, smr, tif. Maeqbawq bif-eu tiqghaq paq tiqjeq paq mr-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq baq-eu gar mrpaq-aer ghae-eu jeq mrpyeuf mrbyan nyani ghaq bif-awr cawba naeq-eu yawqghaq navluf-eu narkhawr-anr khoerlof-aer boftaq-euq mae. Ngaq-anr cawba naeqlaf-awq. Nyiq, ghoe-eu jeq aqdui aqcawq-anr ghaq bif-eu aer-eu heu-aq, yawqha-euq ghaq hawr-eu yawqha-euq yasiq tsawrganr taef-aer ghoe-awr nae ghaq bif-eu maqngeur-eu aqdui ghoeduq jav ma. Smr, yaerdawq Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui-euq ghoeduq dawqpaeq dawqpur mae. Oe, tsawrhaqzaq ghoe-awr uqdzan taq-euq dawqpaeq oeq jeq jav-eu mae. Aq, puqhaw mawrhaw-eu jeq, ba, yaqsiq tsawrganr maqngeur nar, dzawza-eu jeq, ca, zanr taq-eu khoftaq, da, yaerdawq byandzaeq-awr gordzaeq-eu jeq, tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu navmaqtser Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu muiqdzaeq-eu mae laer arlawq de. Jaceuq-eu sanqbof 118 arlawq deuvzaq 8 lafkhoer, tsawrhaq-anr lafjeuq shar-eu navmaqtser, arlawq maqngeur nar tsawrhaq-anr ghoe-eu navmaqtser Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu muiqdzaeq mae laer uqshoe aqduimaf nae guidzeur ghae-eu gar heulof-aer boftaq-euq nga arlawq. Nar teumirnae laftav ghofdav ler ma de, uqshoe aqduimaf nae guidzeur-euq gar lawr arlawq. Teumirnae yaerdawq nae maeqbawq bif-eu maqngeur nar Miqyaer dawq nae maeqbawq bif-eu heu aqjeq aqjox-aer yamr-eu la arlawq de. Miqyaer dawq nae maeqbawq bif-eu laer aer-eu heu aqjeq aqjox-aer yamr la, maqngeur nar aqjox-aer yajanr-eu la, maqngeur nar aqjox-aer yaghae-eu la laer narhaq taq-euq gar tif arlawq. Maeqbawq bif-eu heu-aq tiqghaq paq arlawq, tiqjeq paq-eu garkawv-anr tafler-awr nae arlawq, mrpyeuf paq-aer ghae-eu maqngeur nar mr davlef paq-aer ghae-eu maqmr pyeuf nya-eu gar bimr pyeuf ni, bimr byan ni-eu gharduq cawba naeq-eu arlawq de. Cawba naeq-eu gar aer-eu mae. Nar teumirnae heugar aertaq-eu nar, yawqghaq navluf-eu narkhawr arlawq, mawrlar lawq maqsiq, aqduimaf tiqghaq narkhawr tiqghaq haw ngae arlawq de. Heugar aertaq nar, yawqghaq nav-euq narkhawr-anr bae ngaq-anr cawba naeqlaf laer boftaq-euq nga laer, ngaq-euq narkhawr tov boftaq jeq nga laq, haqmaq nawmaf haw ngae mawr-ar nga laq? Maqmawr lar laq? Maqmawr lar nga laer-aq, aqtov boftaq-eu maqngeur nar tov lof-anr nga arlawq de. Teumirnae tsawrhaqzaq tiqghaq myavpyawq tiqghaq maqngeur nar, tiqghaq-euq narkhawr tiqghaq mawrle ngae, ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf, ngaq-anr ngaeqghae naeqlaf, ngaq-anr cawba naeqlaf-awq laer haeq heulof-aer arlawq de, tanqshar-eu jeq anr-eu nga laer. Nar teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu aernar, mrpyeuf paq-aer ghae-eu jeq bimr pyeuf ni arlawq, mr davlef paq-aer ghae-eu jeq bimr davlef ni arlawq de. Aerma ghawqmya pov aqdui mr paq-aer ghae-eu jeq maqmr ni ghaq baq-awr nae jawr nya mir-a lawr. Arlawq, ghaq baq-awr nae jawr nya-eu teu, ghaq baq baq-aer maqjawr ni jeqhu paw leganr nya ni maqngeur nar, mrmuiq davlef nyani-euq gharduq aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf tiqghaq-euq narkhawr tiqghaq heulof-aer boftaq-euq mae laer, ngaq-anr cawba naeqlaf-awq laer boftaq-euq nga laer. Teumirnae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf tsawrhaqzaq byanjir-eu maqjawr-a de, tsawrhaqzaq maqbyan jir-a de. Nar maqbyan jir-eu mirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf ghaq nae tiqpaw dzerdzaq-anr maqngeur nar, tiqpaw dzerdzaq-anr bi cawba mawf-a, ngaeq bi ghae mawf-a, ghawqshaq bi gaq mawf-a. Arlawq, nar teumirnae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf ngaeqghae-awr nae cawba-eu gar loq mae, dawqluf mae. Arlawq de, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf de ngaeq bi ghae mawf-a, bi cawba mawf-a. Arlawq, nar teumirnae aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu narkhawr-anr bae ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr nae cawba naeqlaf laer khoerlof-aer bofmyanq taq-euq jav-eu nga laer, nawr hawngae ngaq-euq narkhawr-anr boftaq-euq maqmawr lawr khawf, ngar hawngae nawq-euq narkhawr-anr boftaq-euq maqmawr lawr khawf, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf tiqghaq-anr tirghaq cawba nyani heu nar, aqdui Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-awr nae ya cawba-eu nga, ya mr-eu nga laer arlawq de. Nar teumirnae nyiq, ghoe-eu jeq, arlawq de, tsawrhaqzaq ghoe-eu lawr arlawq de. Teumirnae ghoe-eu aerma, aqdui aqcawq-anr ghaq bif-eu heu-aq, yawqha-euq ghaq hawr-eu yawqha-euq yasiq tsawrganr taef-aer ghoe-eu maqngeur-eu, arlawq de. Aqsur ghaq ghoe la aernar, aqdui-euq ghoeduq jav-eu ma, aqdui-euq ghoeduq jawr-eu ma laer arlawq. Nar teumirnae smr-euq lafkhoer nar, yaerdawq maqngeur nar Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui-euq ghoeduq dawqpaeq duqpur mae laer arlawq. Nar teumirnae aqdui noeqtmq-eu duq maqngeur nar aqdui-euq ghoeduq-aq, arlawq, tsawrhaqzaq-anr zaghoe-eu jeq khawf jav taef-a, arlawq de. Tsawrhaqzaq-anr zanoeqtmq-eu jeq khawf jav taef-a, arlawq, tsawrhaqzaq nae bi cawba-eu jeq khawf jav taef-a, arlawq. Aerkhawf, tsawrhaqzaq tiq ghaq ghaq baq-eu gar jeqhu paw bimr davlef ni, bimr ganrlef ni-eu gharduq-aq, aqdui tsawrhaqzaq-euq zaqsiq tsawrganr hawr-eu tsawrhaqzaq-euq ghaq-anr ghoe-eu navmaqtser-aq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae maeqbawq bifnaeq-awq, ghaq bifnaeq-awq, guiqlanq sharcaw naeq-awq laer haeq heu nga aqyaer huiqdzaeq-eu arlawr de. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu aer ma. Tiqpov ghaq nav aqdui-euq nuinoeq teu tsaqma laer noeq-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu laer baw-a arlawr. Aqde, nar teumirnae aqdui-euq nuinoeq teu tsaqma laer noeq-eu, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu laer khawf pyeufnya-eu bawr-mr. Nar teumirnae aqdui tsawrhaq tiq ghaq nav-anr maeqbawq bif ngae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr nae maeqbawq bif-awq laer, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr ghoe-awr hawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae maeqbawq bifnaeq de. Aqdui-euq zaqsiq tsawrganr ghoe-eu navmaqtser, aqdui-euq dawq-anr ghoe-eu navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae maeqbawq bifnaeq-awq laer, heugar Miqyaer-euq dawq arlawr, Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu gar tafler-awr nae arlawr de. Teumirnae tsawrhaqzaq ghoeduq uqdzan oeq jeq jav-eu mae arlawr. Tsawrhaqzaq-euq ghoeduq uqdzan oeq jeq maqngeur nar, dawqpaeq oeq jeq jav-eu gar ardanq bae-eu hmq nar, puq haw mawr haw-euq arlawr. Hawr nae nyiq jeq tiqjeq nar, zaqsiq tsawrganr maqngeur nar dzaw sawr-eu jeq arlawr. Smr jeq tiqjeq nar zanrtaq khoftaq arlawr. Nar oeq jeq tiqjeq nar Miqyaer-euq dawq arlawr, yaerdawq yaerbof heu nar gordzaeq-eu mae laer arlawr. Nar teumirnae haeq heu puq haw mawr haw-eu teu yawmuiq mae arlawr. Puq haw mawr haw-eu teu yawmuiq mae. Aerkhawf puq haw mawr haw-eu teu maqdur le jir-a de. Nawq nae puq haw hawr-eu ngaq nae puq haw-euq arlawr. Nawq nae mawr haw hawr-eu ngaq nae mawr haw-euq maqdur ler-a arlawr. Nar teumirnae puq haw mawr haw jav-eu teu nar yawmuiq mae. Maqmuiq-eu maqngeur-a arlawr. Maqgeuf nya-eu khawf maqngeur-a, geuf nya mae. Aerkhawf nawq nae puq haw mawr haw-eu taf-anr muiqdzaeq dzaeq-a, Miqyaer-euq dawq jav laer aqdui maqya ngae-a arlawr de. Nawq nae puq haw mawr haw taf-anr muiqdzaeq dzaeq-a, Miqyaer-euq dawq jav laer maqya ngae-a arlawr. Nar teumirnae nawq nae puq haw mawr haw-eu teu khawf byanjir-eu, kufjir-eu, geufjir nya-eu laer aqdui maqaer nya arlawr. Nar teumirnae puq haw mawr haw-eu jeq teu khawf maqgeuf nya-eu laer nmr-aq maqngeur-a arlawr. Aerkhawf maqbyan-a, maqloq-a laer Miqyaer dawq-anr ciqcaev haw ngae heulof mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr de. Hawr nae nyiq dawq tiqdawq arlawr, tsawrhaqzaq-euq ghoeduq dzaw sawr-euq lawr arlawr de. Maqngeur nar zaqsiq tsawrganr dzaw sawr-eu teu keuvni yawmuiq mae laq arlawr. Maqmuiq lawnmr-aq aqdui heugar Miqyaer-euq dawq maqdzaw le arlawr de. Yawmuiq mirnae Miqyaer-euq yaerdawq yaerbof dzaw le maqlawr. Awq, aqduimaf aer ma, iqnan nae nishawq sarpaeq-anr keuvni arlawr de. Dzaw sawr-eu heu yawmuiq mae arlawr. Nar Miqyaer-euq dawq dzaw sawr-eu heu khawf yawmuiq mae. Yawqjeq yawq dzaw sawr-eu khawf yawmuiq mae arlawr. Aerkhawf dzaw sawr-eu teu taf-anr par muiqdzaeq-eu aqjeq par javlar aernar, Miqyaer-euq dawq teu par muiqdzaeq mae arlawr. Dzaw sawr-eu teu maqdur ler-a arlawr de. Tiqdeuq-aq nar kur geuf-eu dzaw nga, tiqdeuq-aq nar aer ma, mawq-anr geuf-eu dzaw nga arlawr de. Tiqdeuq-aq nar nar aer ma, lo lavsav-eu dzaw-eu, dzaw sawr-eu teu nar yawmuiq mae. Aerkhawf dzaw sawr-eu teu keuv dzaw jeq dzaw kawv maqdur ler-a. Nar aqdui Miqyaer-euq dawq dzaw-eu hawr-eu yawqjeq yawq dzaw-eu heu keuvni beugar mae maqdur ler-a arlawr. Nar aqyawf jeq-anr aqyawf muiq-awr aqyawf jeq-anr aqyawf tsaq-euq mae. Aerlawq-eu khawf aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq ghaq baq-eu gar ghaq bi khavlar-awr nae mrpaq-aer ghae-eu jeq khoer mr davlef nyani aqdui ghaq bif-eu teu nar, aqdui nae puq haw mawr haw-eu gar dawqpaeq taq-euq navmaqtser, nawq nae maqngeur nar ngaq nae dzaw sawr-eu gar dawqpaeq taq-euq navmaqtser-aq, Miqyaer-euq dawq lafkhoer aqjeq aqjox-aer aertaq-euq nga. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqjox-aer guimawr le laer, Jarlif lafkhoer guimawr-eu khoer yur-awr nae maeqbawq bif-eu khoer-aq, muiqdzaeq dzaeq-eu mae de laer puq haw mawr haw-awr dzaw sawr-euq navmaqtser laer, tsawrhaqzaq tiq ghaq daefzir-anr ghaqkhav-awr nae jeqhu paw bimr pyeufni bimr ganrlef ni-euq gharduq maeqbawq bif-eu gharduq arlawr de. Hawr nae smr jeq tiqjeq zanrtaq-eu khoftaq arlawr. Zanrtaq-eu khoftaq maqjav nar, tsawrhaqzaq maqdaef nya maqngeur nar maqdaef maqjawr taf nya-eu arlawr. Teumirnae aer zanrtaq khoftaq teu yawmuiq mae laq aernar, zanrtaq khoftaq teu khawf yawmuiq mae arlawr de. Yawmuiq mae. Zanrtaq khoftaq teu khawf, awq aer ma, Kalizaq aqyawf mur aqyawf hawr nae pu aqyawf pu aqyawf zanrtaq khoftaq taqtaq teu khawf maqdur ler ya. Arlawr de, yawqha jawrgar yawqha geurni, yawqha jawrgar yawqha-anr tsaq-eu lof-aer zanrtaq khofdaq janrdov taq-euq mae. Nar teumirnae myaqmyaq ni tsawrhaqzaq aqgar dawqpae taq-ir la laer aernar, garhu-euq tsawrmawq deuq mar ngeur dzaeq, yawqha nae puq haw mawr-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae, ngar haeq lof-aer puq haw mawr haw le laer puq haw mawr haw-eu jeq nae yarkhaq dar-awr, nar dzaw sawr-eu deuq khawf, yawqha nae dzaw laf-eu nar haeq lof-aer dzaw laf le de laer dzaw-eu jeq khoer yur-awr nae yarkhaq dar nya. Arlawr de, hawr nae zanrtaq khoftaq yur-awr nae khawf, tsawrhaqzaq-anr katir nya-eu maqngeur nar, tsawrhaqzaq-anr nyaef nya-eu maqngeur nar, tsawrhaqzaq-anr yawbanq pov nya-eu zanrtaq khoftaq teu-aq, tsawrhaqzaq-anr yawbanq pov khawf ngeur, yawlaeq pov khawf ngeur nga. Nar teumirnae zanrtaq khoftaq teu maqmuiq-a laq aernar, maqmuiq-eu laer maqngeur-a. Aerkhawf, zanrtaq-euq khoftaq taq-anr muiqdzaeq-aq, Miqyaer-euq dawq jav laer, Miqyaer-euq dawq taq zanrtaq khoftaq taq-anr muiqdzaeq-euq mae. Arlawr de, teumirnae aqdui taiq meuq-eu nar myaqmyaq ni zanrtaq khoftaq teu lawr. Arlawr, teu-eu baqdanae pyaer-eu, teu-eu baqdanae caer-eu, arlawr, zanrtaq khoftaq lavpar-eu laer teu-eu baqdanae, myaqmyaq teu-eu garkawv jav-eu nga. Arlawr de, nar teumirnae zanrtaq khoftaq khawf maqmuiq laer nmr-aq maqngeur-a. Aerkhawf maqbyan jir-a de. Zanrtaq khoftaq taq tsawrhaqzaq-anr nyaefsaef nya-awr, tsawrhaqzaq-anr katir nya. Aerkhawf, yawshawr saflar tsawrhaqzaq-anr bidaef lar-eu mae. Arlawr de, yawshawr saflar nar tsawrhaqzaq-anr lavdaef-eu mae. Zanrtaq khoftaq tsawrhaqzaq-anr lavsaef, tsawrhaqzaq-anr katir jeq pyeuf nya. Aerkhawf, zanrtaq khoftaq maqjav nar khawf, tsawrhaqzaq maqdaef taf nya, maqjawr taf nya-eu jeq khawf baw-eu mae. Arlawr, aerkhawf aqdui Miqyaer-euq zaq tiqkawv lof-aer ghovshaw nya-eu lawnmr-aq, Miqyaer-euq dawq-anr tiqkawv lof-aer ghovshaw-awr cantae nya-eu lawnmr-aq, Miqyaer dawqtaf-anr muiqdzaeq-eu tiqjeq maqjav. Arlawr, Miqyaer-euq dawq-aq dawqpaeq mae. Arlawr de, nar teumirnae oeqdawq tiqdawq yaerdawq byandzaeq-awr gordzaeq-eu mae laer arlawr. Miqyaer-euq dawq-aq puq haw mawr haw taf-anr gordzaeq. Arlawr, Miqyaer-euq dawq-aq tsawrhaqzaq-euq tsawrganr taf-anr gordzaeq. Miqyaer-euq dawq-aq tsawrhaqzaq-euq zanrtaq khoftaq taf-anr gordzaeq-awr, Miqyaer-euq dawq-aq dawqtawvluf-anr byan dzaeqdzaeq-awr, gordzaeq dzaeq-awr muiqdzaeq dzaeq-eu Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mirnae, aqdui tsawrhaq tiq ghaq nav-anr maeqbawq bif-eu laer ghae ngae, Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr nae dawqpaeq taq-awr nae maeqbawq bif-eu nar, maqlaeq ir-a, maqtsaq ir-a laer. Nar teumirnae aqdui tsawrhaq tiq ghaq nav-anr maeqbawq bif ngae, aqdui-euq nuikhanr anrlar nya. Tsawrhaqzaq-euq nuikhanr de, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq de, nawr maeqbawq bif-eu laer ghae ngae, nawq-euq nuikhanr lof-aer bi mr ir mawf-eu khoer, nawq-euq nuikhanr lof-aer bi janr mawf-eu khoer lawr, khoer-aq, Miqyaer dawq-anr maqtsaq-a. Arlawr, nawq-euq nuikhanr tsaq-eu taefmae, nawq-euq nuinoeq-anr tsaq-eu taefmae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-eu heugar aertaq-euq lof-aer, Jaceuq-eu sanqbof 118, arlawr de, deuvzaq 8 lafkhoer aertaq-euq lof-aer, aqsur aqdirmaf nae gui-euq tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu navmaqtser, Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu muiqdzaeq mae laer, arlawr. Aqjeq mirnae tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu navmaqtser, Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu muiqdzaeq la laer aer-eu nar, tsawrhaqzaq-aq yawqha-anr muiq ngae muiq-awr, tsawrhaqzaq-aq yawqha-anr doer ngae doer-a. Arlawr de, ngeur mae laq? Aerkhawf Miqyaer-aq, aqdui aqyawf-anr muiq maqmuiq lawr-eu khawf, arlawr de, tiqpov aqnav aqyawf-euq aerdawq maqnarhaq lawr-eu khawf, arlawr de, tiqpov aqnav aqyawf dawq maqmr caw lawr-eu khawf, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq lof-aer muiqmawf ngae pov muiq-awr, maqmuiq mawf ngae pov maqmuiq laer tovlof maqngeur-a. Miqyaer-aq yawqjawr navluf muiq-eu mirnae, Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu muiqdzaeq-a. Tsawrhaqzaq myawqdzaq-eu aqyawf-anr, cawba-eu geuf-eu nae cawdzaq-eu, ngaeqghae-eu geuf-eu nae ngaeqghae dzaq-eu, arlawr, jawr mae laq? Tov-aer mae tsawrhaq. Miqyaer-aq tov maqngeur-a, ngaeqghae le aernar bif-eu mae Miqyaer-aq, arlawr, tsawrhaqzaq lof maqdur-a. Nar teumirnae tsawrhaqzaq-anr khawf yaghoe-eu jeq jav mae, arlawr, tsawrhaqzaq-anr tiqpawf-iq taqghoe laer aermawf-eu maqngeur-a de, arlawr, tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu jeq khawf jav taef-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-anr nawq nae noeqtmq-eu lof-aer tsawrhaq khoerghaq nawq-anr maqjanr naeqlaf ngae pov, maqmr naeqlaf ngae pov, nawr nuinyir nyir-ir-a, nawr nuima cawv-ir-a, nawr awqshar shar ghae-ir-a. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-anr lafjeuq shar-awr Miqyaer-anr noeqtmq-eu nar, Miqyaer tiqjawr-iq aqdui-anr awqshar shar-aer maqbi ghae-ir-a. Ngeur mae laq? Ngeur mae. Arlawr de, Miqyaer aqdui-anr tiqjawr-iq awqshar shar-aer maqbi ghae-ir-a. Arlawr, teumirnae Miqyaer nae, Miqyaer-euq yaerdawq maqngeur nar, Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu, arlawr, lafov, arlawr de, nyiq dawq tiqdawq aqjeq-anr noeqtmq-awr yamr-eu la? Arlawr, maeqbawq bif-eu heu aqjeq-anr noeqtmq-awr nae yamr-eu la? Tiq ghaq tirghaq maeqbawq bif-eu heu aqjeq-anr noeqtmq-anr yamr-eu la laer aqdui tiqkawv lof-aer guighae ma arlawr de. Teumirnae tiqkawv lof gui ma de. Tiq nyiq smr tiq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, ghoer-eu gaq-eu jeq anrlarni, nawr aqyawfmaf-anr dawq khoerlof-aer dawq bif-eu baqdanae, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq anrlarni ngar noeqtmq luf-eu ma. Ghoer-eu gaq-eu heu-aq, muiq-eu shawr-eu nuima, iqbax taqkhar maqza-eu siqnya-eu nuima hawr-eu, aqdir aqmar jan-eu lafkhoer nae dovlar-eu mae. Gaq-eu khoer aqgar-eu gar nae dovlar-eu gaq-eu jeq la? Miqyaer-anr nae hawmawr nya-eu shawrjaev ni ghae-eu nuima-anr nae dovlar-eu mae. Ba, yasiq nuisiq maqngeur nar, siqnya-eu nuima, iqbax taqkhar maqza-eu siqnya-eu nuima-anr nae dovlar-awr, Miqyaer hawmawr-eu lof-aer hawmawr nya-eu mae. Ca, aqdir aqmar jan-eu nuima-anr nae dovlar-awr, Miqyaer mr-eu lof-aer mrnya-eu mae. Arlawr, teumirnae maeqbawq bif-eu aqjeq-anr noeqtmq-awr nae yamr-eu la laer aernar, aqdui Kalizaq kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf arlawr de. Aqdui Kalizaq kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni arlawr de. Nawq-euq myavpyawq navmaer dovlarni maqngeur-eu, ngaq-euq myavpyawq navmaer dovlarni maqngeur-eu, aqdui kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf, aqdui-euq Aqda Miqyaer maqngeur nar, aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu. Teumirnae aqdui tsawrhaq tiq ghaq nav-anr maeqbawq bif-eu teu arlawr de. Tsawrhaq tiq ghaq nav-anr ghaq bif-eu teu, tsawrhaq tiq ghaq nav-anr nuinoeq nuidur bif-eu teu-aq, aqdui bif-eu khoerghaq-anr aqyawf-euq lafkhoer nae Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awr nae bibawq biza le ni arlawr de. Jeqhu paw bi le ganrni-euq gharduq Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni noeqtmq mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawr nar teumirnae ghoer-eu gaq-eu maqngeur nar, ghoer-eu gaq-eu jeq anrlarni arlawr de. Ghoer-eu gaq-eu jeq anrlarni, nawr aqyawfmaf-anr dawq khoer dawq bif-eu baqdanae, aqyawfmaf ghoer-eu gaq-eu jeq anrlar-awr noeqtmq-awr, ghoer-eu gaq-eu heu muiq-eu shawr-eu nuima maqngeur nar, iqbax taqkhar maqza-eu yasiq hawr-eu nuima-anr nae aqdir aqmar arlawr nuima-euq lafkhoer nae dovlar-eu mae laer, 1 Tirmorseq-euq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 5 lafkhoer aertaq-euq arlawr. Aqda tiq ghaq tirghaq maeqbawq bif-eu maqngeur nar, maeqbawq bif-eu heu-aq, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni arlawr. Nar, yawshaef khanqsaer dovlarni maeqbawq bif-eu heu nar, ghoer-eu gaq-eu baqdanae arlawr. Tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu baqdanae arlawr. Teumirnae tsawrhaqzaq heu myaqmyaq ni haiq laer ghae mae. Yawqha maqghoer maqgaq-eu nar, tsawrhaqzaq arnavni tanqzanq ler-awr arnavni shaq-eu gar paer za mawr law-awr-eu khawf, aqdui maqghoer maqgaq-eu baqdanae, ngaeq ghae paq-aer ghae, maqngeur nar cawba paq-aer ghae-eu, maqngeur nar maeqbawq bif paq-aer ghae-eu, maqngeur nar nuinoeq nuidur bif paq-aer ghae-eu khoer, gaq-eu jeq maqjav nar, maqmr mawf-a lawr. Tiq ghaq-a lawr, tsawrhaqzaq heulof ghae mae arlawr de. Aerkhawf Aqda Miqyaer tov maqngeur-a lawr de. Aqyawf gaq-eu khoer-aq tiqbyan tiqlof mirnae, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur tiq ghaq taef-aer jawr khawf aqdui-euq gharduq bifnaeq lef-euq mae. Nar teumirnae, tiq ghaq tirghaq maeqbawq bif-eu maqngeur nar, Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu heu nar, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni aqdui gaq-eu khoer maqngeur nar, ghoer-eu gaq-eu baqdanae arlawr, ghoer-eu gaq-eu jeq anr-awr, ghoer-eu gaq-eu baqdanae noeqtmq-eu jeq jav-awr nae bimuiq bishawr larni, iqbax taqkhar maqbi zani, nuima shawrjaev ni bighae ni, maqngeur nar nuima-euq lafkhoer shawrjaev ni bidov larni maeqbawq bif-eu mae laer, tsawrhaqzaq nuima maqshawr-eu nar, nuinoeq dawqtawvluf maqshawr, nuinoeq maqshawr nar ngaeq-eu tmr-eu dawqtawvluf maqshawr, ngaeq-eu tmr-eu maqshawr nar mr-eu shar-eu dawqtawvluf maqshawr-a arlawr. Maqshawr-a. Nar teumirnae, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr maeqbawq bif-eu teu-aq, aqdui-euq nuima bighoer bigaq nya lar-awr, nar ghoer-eu gaq-eu teugar nae noeqtmq-eu jeq bijav lar-awr, nar tsawrhaqzaq noeqtmq-eu baqdanae aerma Aqda Miqyaer-euq noeqtmq-eu jeq maqngeur nar, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aer bidov larni heulof-aer heu nga. Arlawq nar aqdui nuima shawrlar nga. Nar nuima shawrlar nar iqbax taqkhar maqza-eu. Arlawq de, nuima shawrjaev ni aqdir aqmar nuima-euq lafkhoer nae dovlar-eu jeq yabi pyeuf-eu mae laer. Arlawq teumirnae tiqghaq nav-anr maeqbawq bif ngae, noeqtmq-eu jeq toeqmaeq naeq-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq toeqmaeq naeq-awq. Arlawq iqbax taqkhar maqza-eu toeqmaeq naeq-awq. Nuima shawrjaev ni yadaef-eu khoer toeqmaeq naeq-awq laer heu-aq Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu. Arlawq nar teumirnae gaq-eu lafkhoer, arlawq de, gaq-eu khoer aqgar nae dovlar-eu gaq-eu jeq la laer nar, Miqyaer hawmawr nya-eu. Arlawq teumirnae Maqtaeq-eu sanqbof deuvma 5 deuvzaq 8 lafkhoer arlawq de, nuima shawrjaev ni ghae-eu deuq-aq Aqda Miqyaer-anr yamawr taef-a laer. Arlawq nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq Aqda Miqyaer-anr yamawr taef-a. Aqdirmaf dawq heudawq-anr ghawqmya pov narhaq paq-aer ghae mir-a arlawq de. Aqjox-aer Miqyaer aqgar jawrlar aqmyan mawrle-euq la laer aer ma. Nuima yawshawr deuq-aq Miqyaer-anr yamawr taef-a laer aer-eu teu nar, aer ma aqdui tiqkawv lof-aer ghovshaw paq-aer maqngeur nar, tiqkawv lof-aer noeqsiq paq-aer, aqdui nuima maqshawr-eu nar, Miqyaer-euq guiqlanq maqza-eu. Arlawq de, nuima maqshawr-eu nar Miqyaer-euq guiqlanq maqza nga. Aqdui nuima maqshawr-eu nar Miqyaer, aqdui nae Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu lof-aer maqpyeuf lar-eu nga. Arlawq nar aqdui nuima shawr-eu baqdanae, aqdui Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae aqdui nae shar-eu lof-aer pyeuflar-eu, aqdui-anr bipyeuf lar-eu khoernar, Miqyaer-euq guiqlanq aqdui bimawr-eu jeq pyeuf-eu nga lawr. Teumirnae nuima shawrjaev ghae-eu deuq-aq Aqda Miqyaer-anr yamawr taef-a laer nar, teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu heu nar, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq biza ni, arlawq de, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr bimawr ni, nar Aqda Miqyaer-euq guiqlanq za-eu teu-aq, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq bimawr-eu teu-aq, Miqyaer-anr mawr-eu gar dur nga. Arlawq de, Miqyaer-anr mawr-eu gar dur nga. Nar teumirnae nuima shawrjaev ghae-eu tsawrhaq taef-aer Aqda Miqyaer-anr yamawr taef-a. Maqngeur nar nuima shawrjaev ni taq-eu tsawrhaq taef-aer aqdui nae guiqlanq shar-eu dawq-anr Miqyaer-anr narhaq taef-a. Aqjeq mirnae yawtsaq yawdawr hawr-eu iqbax tiqgar maqjav nya, yawzanr hawr-eu yawshaef tiqgar maqjav nya-eu lof-aer, aqdui nuima bi shawrlar ni, nuima shawrjaev ni taqnya ni, gaq-eu khoer-aq, Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq-eu baqdanae, nar gaq-eu khoer-euq baqdanae, Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq-eu khoer bimawr lar-euq mirnae, Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq nga laer siqngae, aqdui nuima yashawr lar-eu, aqdui-euq daefzir yashawr lar-eu mae. Arlawq de, nar teumirnae shawrjaev ni ghae-eu, shawrjaev ni ghae-eu nuima dovlar-eu mae laer arlawq. Hawr nae ba yasiq nuisiq maqngeur nar, arlawq de, yasiq nuima iqbax taqkhar maqza-eu siqnya-eu nuima-anr dovlar-awr, Miqyaer hawmawr-eu lof-aer hawmawr nya-eu mae. Arlawq, teumirnae haeq heu aqdui Miqyaer-euq zaqsiq nuisiq hageuf maqngeur nar, Miqyaer-euq zaqsiq nuisiq ghovshaw nya-eu nar, aqgeu jeq iqbax, aqgeu jeq shawrjaev ni ghae-a, aqgeu jeq maqshawr la, aqgeu jeq yawjawf yawlaf-a, aqgeu jeq aerma maqshawr-eu la laer, aqdui Miqyaer-euq dawq siqnya-awr Miqyaer-euq dawq-anr ghoe ngae, aqgeu jeq shawr-eu maqshawr-eu, aqgeu jeq tsaq maqtsaq-eu, aqgeu jeq iqbax pyeuf maqpyeuf-eu teu, Miqyaer-euq dawq-anr haw nar, Miqyaer-euq dawq teu aqdui-anr yasiq nuisiq bifnaeq laf-awr nae aqdui siqnya lar-eu nga. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-euq dawq maqnarhaq maqdzaw-eu taf nar, aqjeq-anr iqbax laer aer la, aqjeq-anr yawshawr laer aer la, aqjeq-anr iqbax taqkhar maqza-eu laer aer la laer aqdui maqghovshaw nya. Arlawq, nar Miqyaer-euq dawq nae aqdui-anr maeqbawq bif-awr, Miqyaer-euq dawq teu aqdui-anr ovlar ngaejawr, aqdui-euq Miqyaer-euq yasiq nuisiq teu aqdui-anr panmaeq laf ngae, aqdui yawqha-euq daefzir-anr shawrlar nga, iqbax taqkhar maqza ni. Arlawq de, iqbax taqkhar maqza ni Miqyaer haw-eu lof-aer hawnya lar-eu mae. Arlawq de, Miqyaer aqdui-anr hawngae, Miqyaer aqyawf yawmuiq mirnae, Miqyaer aqyawf yawshawr mirnae, Miqyaer aqdui-anr hawngae, aqdui-anr yawmuiq nga laer haw mae. Miqyaer aqyawf yawshawr mirnae aqdui-anr hawngae, aqdui-anr yawshawr nga laer haw mae. Aerkhawf, aqdui maqmuiq nar, aqdui maqshawr-eu nar, yawqha maqshawr-eu khoer aqcawq-anr hawngae khawf aqcawq maqshawr nga laer haw. Arlawq de, aqdui maqmuiq-eu nar aqcawq-anr hawngae khawf maqmuiq nga laer hawmawr-eu nga. Arlawq, nar teumirnae Miqyaer-aq muiq-awr shawr-eu mirnae, Miqyaer hawmawr nya-eu lof-aer aqdui tiq ghaq tirghaq bi hawmawr nyani-euq gharduq arlawq de. Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-eu khoer, maqjan lar-eu khoer lawnmr-aq, aqdui dawqtawvluf iqbax-euq zaq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur janlar-awr hageuf dzeur-eu nar, aqdui iqbax-euq zaq maqpar ngeur-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-eu mirnae, Miqyaer haw-eu lof-aer aqdui tiq ghaq tirghaq yawhaw nya. Arlawq de. Myaqmyaq ni nar, aqdui tsawrhaqzaq aqcawq-anr taef iqbax taq-a. Arlawq, khoerghaq mar-iq iqbax naf-eu le laer, khoerghaq mar-iq iqbax naf-eu baqdanae keuvle-euq teu maqkeuvle-a jov-eu la? Teughaq mq keuvle ma, tiq ghaq mqpar keuvle-a. Nawmaf tov ngaeq haw maqlor. Nymrkhaq taf-eu tsawrhaq tov aer haw maqlor nawmaf. Yarkhaq taq dar de, aqdui yarkhaq tov maqya dar arlawq de, tov maqya aer-a arlawq de. Teumirnae aer ma, aqdui yarkhaq tov maqya dar, tov maqya aer-a arlawq. Aqjeq mirnae aer-eu nar, Miqyaer aqdui-anr dzeurlar ngae Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae aqdui-anr kakhof-awr aqdui-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mirnae, aqdui Miqyaer-euq maeqshi tsawrshawr tsawrmuiq pyeuflar-euq mirnae, Miqyaer aqdui-anr tsawrshawr tsawrmuiq laer hawnaeq laf-euq mirnae, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq tov lof-aer ya hawdov nya, tov ya hawmawr nya. Miqyaer aqdui-anr hawpoeq-eu mirnae, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq hawpoeq-awr nae, tsawrhaqzaq tiq ghaq na tiqjeqpaq mr paq-aer ghae-eu maqmr pyeuf nya, tiqjeqpaq leganr paq-aer ghae-eu maqleganr nya-eu gar maeqbawq bif-awr nae, Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-awr nae yabi leganr-eu arlawq de. Teumirnae haeq ghawqmya ghaq haeqgar yaerdawq khawf nymr-anr Jarlif dzawle mawf-eu jawr-eu khawf, arlawq, zaqmiqzaq dzawle mawf ngae, khaqdzerzaq maqbi dzawle mawf-eu laer jawr mae laq? Khaqdzerzaq dzawle mawf ngae, zaqmiqzaq maqbi dzawle mawf laer jawr mae laq? Jawr-awq teu nmr aqcuiv duidui jeq-a le arlawq. Ngar noeq-a teu aqcuiv duidui-a. Zaqmiqzaq teu aqjeq-aer khawf khaqdzerzaq-anr Miqyaer dawq narhaq-awr bi par le le laer aer ma. Zaqmiqzaq teu myaqmyaq ni yawqha khaqdzerzaq par le gar daef dawqluf-a de. Ngeur mae laq? Aqtsaq-awq arciv tsaqler-eu jeq-a le taq lawr. Tsaq-awq arciv tsaqler-eu jeq-aer durle nga. Teumirnae zaqmiqzaq teu dawqtawvluf khaqdzerzaq bi par le le, khaqdzerzaq bi par le le laer noeqtmq taq-anr dawqluf mae arlawq. Aerkhawf, ngar aermawf-a, aerkhawf aer-eu heudawq nar, zaqmiqzaq khawf par-eu tiqjeq nav jav paq le. Maqngeur nar maqjav laq? Jav taef-a lawr de, jav taef-a lawr. Nar teumirnae, aqdir nar Miqyaer-euq dawq aertaq-eu nar, aqcawq bi par le laer dawq-eu maqngeur, yawqha ghaq jeqhuq par-eu nar muiqdzaeq mae arlawq de. Yawqha jeqhuq par-eu muiqdzaeq mae arlawq. Nar teumirnae ca arlawq de. Aqdir aqmar jan-eu nuima-anr nae dovlar-awr, Miqyaer mr-eu lof-aer mrnya mae laer, Pirlirpiv-euq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 13 lafkhoer arlawq de. Aqdui aerma Kalizaq maqngeur nar Miqyaer-euq zaq heu nar, aqdir aqmar aqdui jan-eu nuima anr-eu nar, Miqyaer bimr mawf-eu jeq mrnya ni Miqyaer aqdui naeq-aer caw mrluf nga. Arlawq de. Miqyaer bimr mawf-eu jeq nawq-anr ghoe-awr ngaq-anr ghoe-awr arlawq. Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq nawq-anr ghoe-awr ngaq-anr ghoe-awr nae, Aqda Miqyaer aqyawf aqdui-anr caw mrluf-eu nga. Aqdui jan-eu nuima khoer-euq baqdanae, aqyawf aqdui nuima Miqyaer-anr jan-eu nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer aqyawf ghaq aqdui-anr ghoe-awr nae, aqyawf nuima tsaq-eu jeq aqdui-anr bimr pyeuf ni, arlawq, aqyawf nuikhanr heulof shir nga, aqyawf nuima heulof tsaq-eu nga. Nar teumirnae Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu artiv-anr mrler nyani, mrkeuv nyani, Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-awq laer, puq haw mawr haw-eu taf-anr, dzaw sawr-eu yasiq sawrganr taf-anr, zanr taq-eu khof taq-eu taf-anr, Miqyaer-euq dawq-aq, byan dzaeqdzaeq-awr gor dzaeqdzaeq-eu Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-awq laer arlawq. Khoerpaw pav arlawq de. Nyiq arlawq. Khoerpaw pav nyiq arlawq. Aqjeq mirnae noeqtmq khar za-eu la? Arlawq, Kalizaq Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu teu, arlawq, Kalizaq teu Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu teu aqjeq mirnae noeqtmq khar za-eu la laer heugar khawf kharcuiv-eu smr jeq aerkeuv taq-euq nga. Arlawq de, teumirnae aqdui tiqkawv lof-aer gui ma. Arlawq de, tiq, nyiq, smr, a. Kali aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu mirnae noeqtmq khar za-eu ma. Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nawmaf yawshaef khanqsaer khoer-anr noeqtmq khar za-eu mae. Nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq mae. Khoer-euq uqtaf, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq nuima lafkhoer jawr-eu ghaq, mirtsaq-euq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiq-eu mae. Ba, bimr mawfni hawr-eu bimr nyani Miqyaer cawba luf-eu mae. Anqlar-awr mrnya ni aqyawf nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf sharluf-eu mae. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr, Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma. Ca, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr cawba luf-eu mirnae noeqtmq khar za-eu mae. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr yawsanr ghaq oekeuv nar, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-eu maeqnan cantae nyani aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Arlawq, teumirnae aqjeq-anr noeqtmq khar za-eu la? Aqdui Kalizaq maqngeur nar, Miqyaer-euq zaq tiqghaq tirghaq Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu heu, arlawq, aqjeq-anr noeqtmq khar za-awr nae maeqbawq yabif-eu la, yamr-eu la laer aernar, a lafkhoer aertaq-euq nar de. Kali, arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali maqngeur nar, Yeqsur Kali nawq-euq ngaq-euq lafkhoer jawrluf-eu mirnae noeqtmq khar za-eu mae laer, arlawq. Aqjeq noeqtmq khar za-eu la aernar, Sanqpaq Yeqsur, arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali nawq-euq ngaq-euq lafkhoer jawrluf-eu mirnae noeqtmq khar za-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq lafkhoer jawr-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq lafkhoer jawr-eu ghaq, khoerghaq-anr noeqtmq-awr nae tiqghaq tirghaq Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif de laer, arlawq. Tiqghaq tirghaq Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif de. Nar teumirnae, aqdui Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, aqdui noeqtmq khar za-eu mirnae, tiqghaq tirghaq maeqbawq bif-eu nga. Tiqghaq tirghaq ghaq bif-eu nga. Arlawq de. Nar teumirnae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer khoer-anr noeqtmq khar za-eu mae. Heu nar Gawrlawrsaer-euq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 27-euq lafkhoer, arlawq, awq de. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq ngaq-euq lafkhoer jawr taef-aer maqngeur-eu, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer khawf, arlawq de. Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer maqngeur nar, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoer-anr noeqtmq khar za-eu ma laer Sanqpaq Yeqsur jawr-eu taef-aer maqlof ni, arlawq, Yeqsur Kali jawr-eu taef-aer maqlof ni, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer khawf aqdui-euq lafkhoer anrluf-awr, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, aqdui noeqtmq khar za-eu ma. Teumirnae, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq mae. Khoer-euq uqtaf, nawmaf aqyawf-anr ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq nuima lafkhoer jawr-eu ghaq, mirtsaq-euq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq mae laer, 1 Yorhaq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer, arlawq, aqjeq mirnae, aqdui-euq nuima-euq lafkhoer jawr-eu Yeqsur Kali teughaq nar, mirtsaq-euq khoertav jawqluf-eu, joeqluf-eu, naeq-eu saqdaq-anr ghaqler-euq mirnae, arlawq, aqdui noeqtmq khar za-eu mae laer lawr. Mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq naeq-eu saqdaq maqngeur nar, naeq-eu sanqpaq, Sanqpaq Yeqsur-aq naeq-eu saqdaq, naeq-eu sanqpaq-anr ghaqler-euq mirnae, aqdui noeqtmq khar za mae de laer, nawq-euq ngaq-euq nuima lafkhoer jawr-eu ghaq, baoq khavdzaeq-awr, baoq anr dzaeq-awr, ghaq anr dzaeq-awr, yawqjeq navluf-anr baeqler-eu ghaq, nawq-euq ngaq-euq nuima lafkhoer jawrluf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq heu mae. Arlawq de, ghaq bif-eu jeq Miqyaer-euq dawq heu mae. Naqmaq dawv ghardur-eu arlawq, lo keu maqngeur nar lo, naqmaq maqdawv nar beu maqir nya lawq, maqir nya yaf lawr lawr de. Maqdaef lar arlawq, maqir ganr nya ghaq maqkhav arlawq. Nar teumirnae, hae, nawq-euq ngaq-euq nuima lafkhoer jawr-eu Sanqpaq Yeqsur teughaq-euq dawq aqdui yagaq ngae, maqngeur nar teughaq-euq dawq nae aqdui-anr maeqbawq bif ngae, aqdui naqmaq dawv-eu lof-aer, arlawq ghaq khavlar-awr ghaq anrlar-awr nae jeqhu paw le ganr nyani maqngeur nar, aerma Kalizaq pyeuf-eu khawf, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer za-awr noeqtmq khar za-eu arlawq. Hawr nae nyiq jeq tiqjeq aqjeq mirnae noeqtmq khar za-eu la laer aernar, bimr mawf ni hawr-eu, bimr nyani Miqyaer cawba luf-eu mirnae noeqtmq khar za-eu mae. Pirlirpiv-euq sanqbof deuvma 2 deuv-aq 13 lafkhoer uqshoe aer-eu lof-aer arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr mrnya ni aqyawf nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae laer. Teumirnae aqjeq mirnae noeqtmq khar za-eu la laer aernar, bimr mawf ni hawr-eu bimr nyani arlawq. Aqda Miqyaer de, aqdirmaf ghawqmya pov noeqbanq mir-a. Aqda Miqyaer ngaq-anr gar tiqjeq maqbi naeqlaf-a. Maqngeur nar, Aqda Miqyaer ngaq-anr tiqjeq maqbi mrnya naeqlaf-a. Aqdui heulof-aer noeqbanq haw-euq law maqsiq arlawq de. Heulof-aer noeqbanq haw-euq nar, aqdui heulof noeq-eu maqsaq nga laer. Aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer-aq yawqjawr navluf aqdui-anr bimr nya mawf nga laer lawr. Nar bimr nya mawf-eu taef-aer maqngeur, bimr nyani aqyawf aqdui-euq lafkhoer gar mrluf nga, aqyawf aqdui-euq lafkhoer cawba luf-eu nga laer khawf, Pirlirpiv-euq sanqbof lafkhoer gui ngae aqdui-anr heulof mawrlar nga lawr arlawq. Nar teumirnae aqdui noeqtmq khar za mae arlawq. Aqjeq mirnae bimr mawf ni hawr-eu bimr nyani aqyawf cawba luf-eu nga. Teumirnae aqdui Kalizaq geuf-eu ghawqmya pov ghawqmya ghaq aer ma. Pyur daq daq-eu laer aerkhawf shaqdawr dawr, pyur daq-eu gharduq guiqlanq sharnaeq aerkhawf shaqdawr dawr, dawqcar sheuqghae-eu aerkhawf shaqdawr dawr aer ma. Maqmr nya nya, maqjanr nya nya laer. Nar, Aqda Miqyaer aqdui-anr bimr mawf-eu jeq, aqyawf bimr mawf-eu jeq aqdui bimr nyani, aqyawf cawba luf-eu nga, aqdui nae noeq-eu lof-aer maqdur nga. Nar teumirnae aqdui-euq ghaq hawr-eu aqdui-euq tsawrganr maqngeur-eu, Miqyaer-euq baoq hawr-eu Miqyaer-euq tsawrganr ghoe-awr, Miqyaer aqdui-anr bimr mawf-awr aqdui-anr bimr nya mawf-eu Miqyaer nga laer. Teumirnae Miqyaer nawq-anr taqmr nya de laer maqaer nga. Mrnya lar-awq, mrnya lar-awq, mrnya lar-awq. Ngar bimr mawf-eu jeq mrnya lar-awq laer Miqyaer kurluf nga arlawq de. Miqyaer kurluf nga, Miqyaer khaerluf-eu nga. Nar teumirnae aqjeq mirnae noeqtmq khar za-eu la laer aernar, aqdui arlawq, Miqyaer aer ma, bimr mawf-eu hawr-eu bimr nyani Miqyaer cawba luf-eu mirnae noeqtmq khar za-eu nga laer arlawq. Hawr nae smrdawq tiqdawq arlawq, maqir keuv-eu khoer, Pirlirpiv-euq sanqbof deuvma 4 deuv-aq 13-eu lafkhoer khawf heulof-aer nga lawr. Ghaqkhaer Pawrluv, ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr arlawq, ngaq-anr ghaq biflaf-eu Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer ngar-aq dawqtawvluf mrnya sharnya ma laer. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq gar mr-eu arlawq de, aqyawf ghaq-anr ghoeghoe mrle laer aer nga laq? Maq. Yeqsur Kali-euq ghaq-anr ghoeghoe-aer, Miqyaer-euq baoq-anr ghoeghoe-aer ngar laqkhaq caer-eu guiqlanq gar mr-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv tov-aer aer-eu ma-iq, aqdui khawf, nawr khawf, ngar khawf arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq ghaq-anr ghoeghoe-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq baoq-anr ghoeghoe-aer mrnya sharnya taef-a arlawq de. Mrnya sharnya larni Aqda Miqyaer aqyawf cawba luf-eu mae. Smr jeq tiqjeq aqjeq mirnae noeqtmq khar za-eu la laer aernar, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr cawba luf-eu mirnae noeqtmq khar za-eu mae. Aqde ardanq bae-eu nar, Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nar ba nar, bimr mawf ni hawr-eu bimr nyani Miqyaer cawba luf-eu mirnae, smrdawq tiqdawq nar, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr cawba luf-eu mirnae noeqtmq khar za-eu mae. Teumirnae aqsur aqduimaf nae guidzeur-euq Yorhaq sanqbof deuvma 16 deuvzaq 13-anr nar, aerkhawf yawtsaq yawdawr-euq yawsanr ghaq oekeuv-eu nar, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-eu maeqnan cantaeni aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a, sheuqmaeq laf taef-a laer. Teumirnae aqjeq mirnae noeqtmq khar za-eu la aernar, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr sheuqmaeq mae. Yawsanr Miqyaer aqdui-anr sheuqghae mae laer. Aqde Yawsanr Miqyaer aqdui-anr sheuqghae maqngeur nar, muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar aqdui-anr sheuqghae-eu mirnae aqdui noeqtmq khar za-eu mae. Teumirnae yawtsaq yawdawr dawqtawvluf tserpav birpav nyani yawshawr saflar aqdui-anr sheuqghae mae, sheuqmaeq naeqlaf taef-a laer. Teumirnae Yawsanr Miqyaer maqngeur nar yawshawr saflar aqdui-anr maqsheuqmaeq nar, aqgeu jeq tsaq-eu, aqgeu jeq maqtsaq-eu, Aqgeujeq dawr-eu, aqgeujeq maqdawr-eu, aqgeujeq laeq-eu, aqgeujeq maqlaeq-eu teu-aq, Yawshawr Saflar nae aqdui-anr bisheuq ghae-awr nae aqdui-anr yabi tserpav nga, aqdui-anr yabi siqnya larni. Arlawq, nar teumirnae aqdui aqjeq noeqtmq-anr nae mr-eu le laer aernar, Yawshawr Saflar aqdui-anr cawba luf-eu mirnae laer Jarlif-euq lafkhoer dawrcoeni aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu nga. Arlawq de. Hawr nae lafov smr arlawq de. Smr arlawq de, lafov paw smr arlawq. Smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr ghoe-awr mr-awq arlawq de. Aqsur aqsur-anr yaghoe-eu nga laer aernar, aerma, Sanqpaq Yeqsur, Aqda Miqyaer, Yawshawr Saflar maqngeur nar Yawsanr Miqyaer arlawq de. Yawshawr Saflar kur-eu deuq kur, Yawsanr Miqyaer kur-eu deuq kur arlawq. Aqjeq aqjox par kur law-eu khawf, aerma, Yawsanr Miqyaer maqngeur nar Yawshawr Saflar aqyawf tiq ghaq-anr aerkeuv-eu mae arlawq de. Teumirnae 2 Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 13 deuvzaq 14 tiqkawv lof guima aqduimaf arlawq de. Sanqpaq Yeqsur laer de, tiq nyiq smr. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu jeq nawmaf dawqtawvluf-eu khoertav javluf-ur. Tiq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, ar, guiqlanq yawdzanr, maqteq maqnymr maqcuiv maqbaq, bar, maqgeur gar za-euq guiqlanq, car, Miqyaer mr laer khaer-eu jeq-anr mrnya ni bifnaeq laf-euq ghaq, nyiq, Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, gaq-eu oeq jeq, bar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq maeqhu hageuf-awq. Car, aqdir gaq-eu jeq nae gaq-awq. Smr, Yawshawr Saflar-euq lafkhoer cawqcawq-eu, ar, arsiq yawmuiq siqle-eu, bar, lafsawq za-eu, car, guiqlanq sharcaw-eu jawr-eu, arlawq. Teumirnae aqjeq-anr noeqtmq-anr nae yamr-eu la laer aernar, smr ghaq khawf tiq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr ghoe-awr nae mr-awq laer arlawq de. Smr ghaq khawf tiq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr ghoe-eu aerma, Sanqpaq Yeqsur, Aqda Miqyaer, Yawshawr Saflar, maqngeur nar Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawsanr Miqyaer, heu smr ghaq-anr ghoe-awr nae noeqtmq-awr nae mr-awq laer heulof-aer aertaq-euq mae. Teumirnae 2 Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 13 deuvzaq 14 lafkhoer aertaq-euq arlawq de. Aqjox-aer aertaq-eu nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, arlawq. Naqpav tiq Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, arlawq. Guiqlanq yawdzanr teu-aq, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu taf nar, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr za-eu nga. Guiqlanq yawdzanr teu-aq, mr-eu shar-eu baqdanae maqngeur-eu, jan-eu baqdanae hawr-eu, Aqda Miqyaer aqyawf shaqgaq-awr nae aqdui-anr bif-eu lafsawq maqngeur nar, aqdui-anr bif-eu guiqlanq yawdzanr nga, arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr-aq, guiqlanq yawdzanr laer aer-eu teu nar, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr-aq, maqteq-a aernar, arciv civ taef-aer jav-eu maqngeur-a laer aermawf nga lawr. Ghawqmyani jav-eu mae laer arlawq de. Maqnymr-a laer aer-eu heu khawf arlawq de, yawnymr teu khawf yawcuiv-anr aer mae lawr arlawq de. Aqduimaf kaq beu yawnymr maqngeur nar maqmir maqkeuv-aer, arlawq de. Aerma khoerlof ghae-eu maqngeur-a laer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr nar, aerma maqteq ni, maqnymr ni, maqcuiv ni, maqbaq ni, arlawq, tiqbyan tiqlof jav-eu mae laer, Yorhaq sanqbof deuvma 10 deuvzaq 10 arsaq saq-ir gar aer-eu arlawq de. Ngar mirtsaq khoertav oe-eu-aq, yawrdeuq yadaef-eu uqtaf, daef-eu khoer tiqbyan tiqlof zani oe-eu ma. Daef-eu khoer tiqbyan tiqlof zani oe-euq ma. Teumirnae arciv civ taef-aer bifnaeq le le, arciv civ taef-aer oe le, arciv civ taef-aer janr le le laer Sanqpaq Yeqsur maqaer-a. Tiqbyan tiqlof. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr-aq tiqbyan tiqlof. Teumirnae nawq-anr ngaq-anr kakhof-eu teu arciv civ taef-aer kakhof-eu taef maqngeur-a. Shiqbuir lanma-anr nae kakhof-eu taef maqngeur-a. Nar-eu gawr-eu jeq-anr nae kakhof-eu taef maqngeur-a. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr guiqlanq yawdzanr bif-awr nae kakhof-eu teu-aq, maqaer jircoer-a, myaq duidui mae arlawr. Teumirnae aqjeq-anr noeqtmq-anr nae mrle, Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu teu aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr-euq garkawv bi ghovshaw ni gharduq hawr-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr zanya ni, teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr-aq maqteq-a de, maqcuiv-a de laer, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr-aq nawq-euq ngaq-euq gharduq javluf mae. Nawq-euq ngaq-euq gharduq taef maqngeur-eu, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq, bawrtsanq jeqzaq hozaq nga jir dawqtawvluf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni jav-eu mae arlawr. Teumirnae maqngeur lawnmr-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan maqjav lawnmr-aq, bawrtsanq jeqzaq teu tsawrhaq nae maqbif-eu mir-aer shirjir-awr gaq paq ghae-eu lawr. Maqgaq arlawr. Bidzaq lof bidzaq daev nga arlawr de. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni jav-eu mae. Tsawrhaq-euq khoertav maqaer, aqyawf nae khar baetaq-euq yawqjeq nav-euq khoertav maqaer, tiqbyan ni jav-eu mae. Hawr nae ba maqgeur gar za-eu guiqlanq arlawr. Aqdir nar aqdui aqgar geur-eu la laer aernar, Aqdaq hawr Erwa Miqyaer-euq dawq maqnarhaq ni iqbax mr-awr laeq-ir-euq mirnae, geur-eu khoer-aq shiqbuir lanma-anr geur-eu nga. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae, aqdui-anr shiqbuir lanma-anr ir paq-aer ghae-eu khoer maqbi ir ni, mq khoertav aqkar aqdui zir jir nar, mq khoertav bijawr ler-euq teu-aq, aqdui zanqler paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae, maqgeur-eu gar aqdui-anr guiqlanq yawdzanr bif-awr, mq khoertav bijawr ler ni janrnaeq laf-eu, maqgeur-eu gar arlawr de, maqgeur-eu gar bifnaeq laf-eu nar, aqjeq mirnae bif-eu la aernar, aqyawf aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu mirmae toq. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu mirnae mae toq. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr Sanqpaq Yeqsur jan-eu baqdanae, aqdui guiqlanq yawdzanr za-euq le arlawr. Miqyaer nae aqdui-anr lafsawq lof-aer bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Hawr nae ca, Miqyaer mr laer khaer-eu jeq bimr nyani bifnaeq laf-eu mae. Guiqlanq yawdzanr teu nar, Miqyaer nawq-anr khoerjeq mr de, heujeq mr de laer khaer-eu taf nar, aqdui jan-anr mrcaw nar, bimr nyani bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr nga arlawr. Teumirnae Miqyaer-euq gar maqmr nya nya aer-eu tsaq mae laq? Maqtsaq, maqtsaq laer siqnya khawf aerluf mae ler arlawr. Maqtsaq laer siqnya khawf aerluf mae ler arlawr de. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr teu nar, aqyawf nae khaer-eu jeq bimr nya-eu arlawr, aqyawf nae khaer-eu jeq, aqyawf nae aer-eu jeq bimr nyani, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr aqdui-euq khoertav jav-eu nga, aqdui-euq khoertav biftaq nga, aqyawf nae khaer nar mr-ir nyani arlawr. Ngar khoerngae dzeurlar ngae 10 khof dzaeq-ir ngae lof noeq ma-iq. Yaerdawq khawqnymr-anr ABS-anr dzawrgar maeq-ir laer aer-eu teu-aq, ngar maeq-ir nya mae laq ler teu laer. Ngar maeq-ir nya gar aer mae laq ler teu laer arlawr. Ngar maeq nya gar bimaeq laer aer mae laq ler heu laer arlawr de. Nawmaf taqnoeq banq de, ngar taq-aer bof khawf maqdzawr haw, mawr sanqbof khawf maqdzawr haw, laqbui sanqbof khawf maqdzawr haw-aq arlawr. Teumirnae arbof maqdzawr ni huiqlar-euq murcoeq aqnmr taef ma arlawr. De, teumirnae aqcawq lof dzawrgor-eu tsawrhaq khawf maqngeur arlawr. Aqkaq-eu sanqbof dzawr-awr nae, aqdirmaf lof-aer heulof-aer heugar yaerdawq khawqnymr Jarlif heulof dzawr-awr nae heulof maeqluf-eu taef ma arlawr de. Teumirnae maeq-eu khawf 10 khof aqdzaeq-ir-eu mya heugar maeqluf-eu khawf arlawr de. Nar teumirnae pu-anr khawf maeqluf ma arlawr de. ABS-anr nar pu maeqluf ma arlawr. Nar, haeq heu nga aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr. Aqdui aqyawf-anr jan peuq, aqdui aqyawf-anr ghoe peuq, aqyawf nae mr laer khaer-eu jeq arlawr, aqdui-euq tsawrganr ghoe-awr, aqdui-euq ghaq-anr ghoe-awr maqngeur. Aqyawf-euq tsawrganr, aqyawf-euq ghaq-anr, aqyawf-euq baq-anr ghoe-awr, aqyawf nae mr laer khaer-eu jeq aqdui nuijan anr nae mr-ir-eu nar, mr baebae ngae-aq yawqghaq navluf guv-awr, mr baebae ngae-aq yawqghaq nav yawdzuq dzuq mae. Aerkhawf, mr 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 nar aqyawf yawf sheuqlar mae. Tov maqmr-eu gar tiqpov taef-aer nya-eu laer tiqghaq maqjawr-a. Ngeur mae laq? Ngeur mae. Arlawr de, ngeur mae. Nar teumirnae, haeq aqdui aerma nuijan taq-awr nae, aqyawf nae khaer-eu jeq bimr nya naeqlaf ni, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nawq-eu ngaq-euq khoertav bimr nya-eu nga. Nar heu nar aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr nga arlawr. Hawr nae nyiq dawq tiqdawq, Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq arlawr. Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, gaq-eu oeq jeq arlawr de. Gaq-eu oeq jeq heu nar Heqbyaer-euq dawq jeq nga arlawr de. Ardanq bae-eu dawq nar, Erlawr, nyiq dawq tiqdawq nar Sardawqgeq arlawr, smr dawq tiqdawq nar Pirleoq arlawr de, oeq dawq tiqdawq nar Aqkaqpeq arlawr de. Aqkaqpeq maqngeur nar Erlawr arlawr. Teumirnae Heu aqjeq aerlaw laer aer-eu nar, aqbur aqli-euq yawkaq gaq-eu lof-aer gaq-eu, maqngeur nar miqzaq yozaq gaq-eu lof-aer gaq-eu, arlawq. Heugar jawr-eu deuq zaqguq law ngae nawmaf gaq haw mir-aer siqnya taef arlawq. Zaqguq law ngae gaq-eu, aerma, aqbur aqli gaq-eu, aqli aqbur gaq-eu, zaqguq law ngae gaq-eu garkawv teunar maqaer khawf ghovshaw nya paq ler arlawq. Ghovshaw nya mae. Yawqha gaq-eu ghaq mar khawf khoerba can-eu deuq garma ceugar nae siqlar ler teu. Ngeur mae. Arlawq, pawv laer narhaq siqnya mae. Aqkuir can gar nae aerma, khoerghaq mir-a laer arlawq, khoerghaq mir-a laer noeq nae par caev-aer ngae, ja pawtawv par tanqpuq le-a dawq khoer ma. Ngeur mae. Arlawq, teumirnae aerlaw aernar, aerma, aqbur aqli yawkaq gaq-eu lof-aer gaq-eu, arlawq de. Nar, aqbur aqli yawkaq gaq-eu lof gaq-eu laer aer nga teudawq nar arlawq de. Aerkhawf nyiq dawq tiqdawq arlawq de. Saqtawqcaef aernar, shiqshaq taf-eu maernmr lawr, tsawrjeuq tsawrca taf-eu, aqkaq-eu tsawrjeuq taf mir-aer gaq-eu, maqzeu guq cawq maqzeu guq gaq-eu, yaerbyan guq cawq yaerbyan guq gaq-eu de. Aerma, aqyuif aqnyir shiqshaq taf-eu mirnae gaq-eu, arlawq. Heu nar, shiqshaq taf-eu maernmr yawkaq gaq-eu saqtawqcaef arlawq de. Hawr nae phileo nar, cawq yawkaq gaq-eu lof-aer, arma, cawq yawkaq gaq-eu laer baw mae lawr teu arlawq. Aqbur aqli zaqguq law ngae gaq-eu, hawr-eu shiqshaq taf-eu maernmr gaq-eu, hawr-eu cawq yawghoer gaq-eu, miqcawq-eu yawghoer gaq-eu, tsifyaer cawqcawq tsifyaer gaq-eu, haeq heudeuq nga nar jeq ghaq jeq ka ka-eu deuq teu cawq yawghoer gaq-eu lawr. Tsawrjeuq tsawrca maqngeur khawf, yawqha tsifyaer yawqha yawghoer jawr-eu, yawqha bawleq yawqha jawr-eu teu nar, aerma, arlawq de. Of teu nar, nuinoeq dzoer-eu nuima taf mirnae gaq-eu arlawq de. Hawr nae agape, agape nar Miqyaer gaq-eu lof-aer gaq-eu aer nga. Miqyaer-aq nawq-anr muiq maqmuiq, aqyawf-anr muiq maqmuiq ler khawf, aqyawf-anr tiqjeq-iq maqmr khofnaeq khawf, tiqjeq-iq maqjanr khofnaeq khawf, gaqpyaev gaqlae lef-eu Miqyaer gaq-eu jeq nga teu nar. Nar aqdui Kalizaq aqgeu tiv-anr yalar keuv la aernar, agape heu tiv-anr yalar keuv nga. Arlawq, Aqda Miqyaer-euq ghoer gaq-eu teu nar, ngar nawq-anr gaq-eu baqdanae nawr ngaq-anr tiqjeq bibifnaeq-eu maqngeur. Arlawq, de nar nawr ngaq-anr gaq-eu mirnae ngaq nae nawq-anr tiqjeq paq bi cawba-eu laer maqngeur-eu. Tiqjeq-iq maqcawba-eu khawf, tiqjeq-iq muiqlar duq maqjav-eu khawf, aqdir aqmar gaq-eu teu nar, Miqyaer gaq-eu mir nga. Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr yagaq nga. Gaq-eu agape teu. Arlawq, teumirnae agape nae yagaq nga. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr aqjeq mirnae teu nar gaq nar, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef mae laer aer-eu teu-aq, aqdui Miqyaer-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu mirnae Miqyaer aqdui-anr gaq laq? Maqmar nar aqdui aqyawf-anr iqbax taef par mr-aq siq arlawq. Aqdui aqyawf-anr iqbax taef par mrnaeq-eu khawf, aqyawf aqdui-anr gaq-eu nar, aqdui Kalizaq cawqcawq Kalizaq tov-lor za gaq laer, nawq-anr muiqlar-eu jeq maqjav khawf gaq, nawq-anr coeqlar-eu jeq khawf gaq, nawq-anr doelar-eu jeq khawf yagaq, nawq-anr jabu jadoer jadoer can-eu khawf yagaq, Miqyaer gaq-eu lof-aer gaq-awq laer arlawq de. Aerkhawf tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq heulof mae taq-ir, nawq-anr muiq ngae gaq-awr, ngaq-anr maqmuiq-ir nar bi-eu arlawq de. Ngaq-anr tsaq ngae ngar gaq-awr, ngaq-anr maqtsaq-ir nar jabu jadoer-eu arlawq. Heu nar tsawrhaqzaq-euq shaevdzeuf, tsawrhaqzaq heulof ghae-eu nga. Nar teumirnae tsawrhaqzaq-euq yasiq hawr-eu tsawrhaqzaq-euq tsawrganr dawqpae taq nar laeq-ir-a, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq laer heumir aer-eu mae arlawq. Hawr nae smr, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu nar aqjeq za-eu la laer nar, kharcuiv-eu smr jeq za-eu mae laer aertaq nga. Yawshawr Saflar-euq arsiq ghoeq siq arlawq. Yawsanr Miqyaer nae cawqcawq-awr nae taef-aer Yawsanr Miqyaer-euq arsiq ghoeq siq siq ler nga. Yawsanr Miqyaer nae cawqcawq-awr nae taef-aer Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq za-eu nga. Yawsanr Miqyaer nae cawqcawq-awr nae taef-aer guiqlanq shar-eu Miqyaer-euq baoq za-awr, Miqyaer-euq baoq za mawr nga. Yawshawr Saflar nae cawq maqcawq-eu nar, aqdui guiqlanq shar ngae Miqyaer-euq baoq maqya mawr nga. Teumirnae Yawshawr Saflar nae cawqcawq-eu, Yawshawr Saflar-euq arsiq ghoeq siq aqdirmaf tiqkawv lof-aer aer ma lawr de. Aernya taef arlawr, garjawr deuq yawqghaq navluf arlawr de. Yawshawr Saflar arsiq ghoeq siq arlawr de. Tiqkawv lof-aer aer ma de. Tiq nyiq smr, ghoer-eu gaq-eu, laqkhaq caer-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, yawqha nuima lafkhoer ghaqler-a saqsaq-eu beu, arlawq nuima nanqyuni ghae-eu laer aer-awq lawr, arlawq de. Yawshawr Saflar nae aer cawqcawq-eu nar de, arsiq-eu deuq yasiq ler nga, arlawq de, kafe arsiq siqle-eu maqngeur, arlawq lirceuq arsiq siqle-eu maqngeur, arlawq Yawshawr Saflar-euq arsiq, Yawshawr Saflar arsiq-aq ghoer-eu gaq-eu laqkhaq caer-eu, arlawq nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaq-awr yawmuiq jeq mr-eu, arlawq sarjax zif-awr nuima nanqyuni ghae-awr yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heu nar siq nga. Nar Yawshawr Saflar nae cawqcawq-eu nar heudeuq siqle-eu nga. Nar teumirnae Yawshawr Saflar nae cawq maqcawq-eu nar arsiq heudeuq maqsiqle-eu mirnae, teumirnae aqdirmaf yawqha yawqha sharnoeq-awq sher, ngaq-anr armyav siq siqle-eu jeq nya laer. Yawqha yawqha armyav siq siq-eu jeq nya. Siq-eu jeq mir-a laq? Maqaer shaf nae ngaq nar siq taef-a nawq-ir. Dawqtawvluf maqsiq nga aernae ngaq nar maqsiq-a jawrbar ghaenya-eu Kalizaq myavkhof geuf-eu, arlawq. Teumirnae heu nar Yawshawr Saflar nae cawqcawq-eu baqdanae, Yawshawr Saflar-euq arsiq ghoeq siq yabi siqle nga. Ardanq bae-eu smr siq nar Miqyaer-anr taf-awr, ghanrcae-eu smr siq nar yawqha hawr cawq-anr taf-awr, arsaq saq-eu smr siq nar yawqha-anr taf-eu nga. Sarjax zif-eu teu yawqha-anr taf-a de. Nuinanq nuiyu anr-eu teu yawqha-anr taf-a de. Yawqha nuima-anr ghaqler-eu teu yawqha-anr taf-a de. Aqcawq taf-eu maqngeur. Aqcawq taf-eu arsiq deuq nar, aer ma, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaq-eu. Nuinoeq ghawqmanrni maqnoeq nar aqcawq naeq-aer maqdaef maqjawr taf nya. Ghawqshaq gaq-eu maqanr nar aqcawq naeq-aer maqjawr nya. Yawmuiq jeq maqmr naeq nar aqcawq naeq-aer maqjawr nya. Heu smr siq nar aqcawq-anr taf-eu nga. Ardanq bae-eu smr siq Miqyaer-anr taf-eu laqkhaq caer-eu aqjeq mirnae Miqyaer-aq laqkhaq caer-a. Ardanq bae-eu smr siq ghoer-eu gaq, ghoer-eu gaq-eu nar Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu Miqyaer pyeuf-a. Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu shevdeuq pyeuf-a. Arlawq, laqkhaq caer nar Miqyaer mq khoertav jawr nae aqdui-anr hawmawr ngae uir uir-aer jawr-eu mae. Teumirnae laqkhaq caer-eu nar aqdui yawqhar yawqha ghaq bif-eu jeq pyeuf-a. Ghaq za-eu jeq pyeuf-a. Arlawq de, nar mirnae nuisar of-eu, arlawq, Sanqpaq Yeqsur aer mae lawr, ngar nawmaf-anr nuima sarlaer ghae-eu jeq bif ma. Nuima-euq lafkhoer shaqzanq taqmr, guv khawf taqguv, tsawrhaqzaq bif-eu lof-aer bif-eu maqngeur laer, nuima sarlaer ni ghae-eu jeq bif-eu ma laer. Teumirnae, hae, Yawshawr Saflar nae cawqcawq-eu nar, Yawshawr Saflar-euq arsiq za-awr, Yawshawr Saflar nae cawqcawq-eu nar, Yawshawr Saflar-euq lafsawq za-eu mae. Arlawq, Yawshawr Saflar-euq lafsawq maqngeur nar, Kalizaq armur-eu Sanqpaq Yeqsur nae biftaq-euq lafsawq, arlawq de, ghaqkhaer geuf-eu, arlawq de, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu maqngeur nar, saqlaq geuf-eu maqngeur nar, maeqzaq-eu tsovzaq. Heu Yawshawr Saflar nae cawqcawq-awr nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq za nga. Arlawq de, Yawshawr Saflar nae cawqcawq-awr nae ghaqkhaer geuf-eu lafsawq za nga. Arlawq, khoer-eu taf nar Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu lafsawq za-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aer ma. Laqhaw meuq-eu maeq-eu, Wirnav meuq-eu maeq-eu, Laqbui meuq-eu maeq-eu, Kalizaq maqgeuf lar-eu deuq-anr maeq-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-ir-eu heu nar, Yawshawr Saflar nae cawqcawq-awr nae lafsawq heudeuq za-eu maqngeur nar, kharngeur ghaq ir-awr nae maeq-ir nya mae-aq nawmaf aer. Armaeq maeq-ir nya taef-a nawq aer haw maqjan lar-eu beu-awr nae, aqgar jawr-eu tsawrhaq lardov ngaeqlar-aq teu nuidav nga aer laer nar, aqjeq laer paer aer tawq ler-euq. Lafsawq za-eu deuq, lafsawq za-eu deuq-aq, Wirnav meuq-eu maeqler peuq, Laqbui meuq-eu paeq-aer peuq, aer ma, Laqhaw meuq-eu maeqler peuq, arlawq. Aqde, aerkhawf, aqdui khawf mrnya mae, aqjeq mrnya la? Aer guiqlanq sharcaw mya aqdirmaf hawq gar jawr. Maeqler deuq-eu gharduq lawr. Maeqler deuq-eu gharduq guiqlanq sharcaw mya, aqdui khawf mrnya. Hawr nae, aer ma, saqlaq geuf-eu maqngeur nar yawrzaq-anr bo laer aer nga lawr. Lawq de, Jarlif lafkhoer nar yawrzaq-anr sheuqghae-eu heu nar, aqdir nar saqlaq geuf gar nga. Yawshawr Saflar nae cawqcawq-eu nar, ghaqkhaer geuf-eu lafsawq za-awr, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu lafsawq za-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu za-awr, pu-anr saqlaq geuf-eu lafsawq za-awr, maeqzaq-eu tsovzaq-eu lafsawq za nga. Arlawq de, maeqzaq tsovzaq aernar, aqdirmaf heugar heumyav nan maeq-eu heudeuq nar maeqzaq tsovzaq nga lawr. Arlawq de, uvlar taef-a lawr, maeqzaq-eu tsovzaq-eu lafsawq za-eu laer. Maeqzaq-eu tsovzaq-eu, maeqzaq-eu tsovzaq-eu lafsawq maqza ni maeq-eu nar, arlov uqyoer ngeur-eu taq irjur peu. Nawmaf ngeur mawf mir ngeur maqngeur-a, khoer maeq-eu ghaq lafsawq maqza gar maeq-eu mir-a ngeur ler-a. Heulof-aer nar-awq, myawqha par coeq ler jeq nga siq ma, iqbax sharpyaeq nga lawr. Maeqzaq deuq par coeq ler jeq nga lawr de, iqbax sharpyaeq ma de. Arlawq, teu ngeur-a de, nawr myaqmyaq ni nar, maeq-eu lafsawq maqza gar maeq nar, narhaq-eu deuq uqyoer ngeur ler-a. Arlawq, khawf khawf-aer aqnyir caeq-awr narkhan paw sawr gar dur mae khoer-a aer ma. Yufkhav bur yufkhav li-or laer, maeqsiq nerkan ni aqmyan lar laer ghae-anr saeqler nawr-a. Nawr uqyoer ngeur-eu nawq-euq khaqmae maeqzaq-anr irjur maqjur le nga siq lawr. Aer ma. Heughaq heu ngae cargawq bi yaw nmr de nawq-euq khaqmae-anr. Heughaq heu ngae nawq-euq khaqmae-anr cargawq zawr-anr lar nya teu arlawq de. Nar teumirnae hae, Yawshawr Saflar naeq-aer cawqcawq-eu nar, ghaqkhaer geuf-eu lafsawq zanya-awr, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu lafsawq zanya-awr, arlawq de laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-awq aer ma nar, saqlaq geuf-eu lafsawq za-awr, maeqzaq tsovzaq-eu lafsawq za-awr nae, Yawshawr Saflar nae cawqcawq-eu nar, khavjeq-aer zanqler paq-aer ghae-eu jeq, guiqlanq shar ngae nargawr taqler-eu, guiqlanq shar ngae naef dov-ir-eu, guiqlanq shar-eu dawq bavbav-eu kharngeur-eu jeq heu nar, Yawshawr Saflar naeq-aer cawqcawq-eu baqdanae taef-aer zanya-eu mae. Yawshawr Saflar naeq-aer cawq maqcawq-eu nar, arlawq za-eu laer aer-eu heu-aq, or, garmanr kaq-a siq arlawq. Hawr nae smr jeq tiqjeq Yawshawr Saflar nae cawqcawq-eu nar, guiqlanq sharcaw-eu jawr mae laer arlawq, Lormav-euq sanqbof deuvma 8 deuvzaq 26-anr aertaq-euq nar, aer ma, aqdui guiqlanq aqjox-aer shar-eu laer maqnoeq dovcoer-aer jawr ngae, Yawsanr Miqyaer aqyawf dawq maqngaeq dovlaf ni nawq-euq ngaq-euq gharduq guiqlanq sharcaw luf-eu mae laer arlawq. Nar teumirnae Yawshawr Saflar naeq-aer cawqcawq-eu nar, Miqyaer-euq baoq zaqmawr ngae guiqlanq shar ngae, arlawq, Miqyaer-euq baoq zaqmawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu nga arlawq. Nar teumirnae Yawshawr Saflar nae cawqcawq-eu nar, Yawshawr Saflar-euq arsiq siqle-awr, Yawshawr Saflar-euq lafsawq za-awr, Miqyaer-euq baoq guiqlanq shar ngae, Miqyaer-euq baoq zaqmawr mae laer arlawq, guiqlanq sharcaw-eu jawr mae laer arlawq de. Khoerpaw baq-anr arlawq de da, arlawq de, Yawsanr Miqyaer kof jeq lanqnaeq laf-euq mae laer Irsaqyar-euq sanqbof deuvma 11 arlawq de, 2-anr heulof boftaq-euq nga arlawq de. Teumirnae tiqkawv lof-aer de, Sanqpaq Miqyaer-euq laer de, tiq nyiq smr, Sanqpaq Miqyaer-euq saflar aqyawf-euq khoertav jawr taef-a. Yasiq nuiganr hawr-eu noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq bif-eu saflar, nuinoeq nuidur hawr-eu baoq bif-eu saflar, tsawrganr hawr-eu Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu nuima bif-eu saflar, aqyawf-euq khoertav keuvle taef-a laer aertaq nga arlawq de. Teumirnae da arlawq maqngeur nar di arlawq, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr kof jeq lanqnaeq laf-euq mae laer, kof jeq khoer-aq Yawsanr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu baqdanae, maqngeur nar Yawshawr Saflar nae-aer cawqcawq-eu baqdanae, aqdui-anr kof jeq lanqnaeq laf-eu khoer aqgeu jeq lanqnaeq laf-eu nga laer aernar, yasiq nuiganr, noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq arlawq, Yawsanr Miqyaer aqdui lanqnaeq laf nga heu arlawq. Nar ghawqmya pov aqdui-euq tsawrganr le laer heulof-aer aer noeq nya-eu baw-anr maqngeur nga. Jarlif heudeuq-euq lafkhoer boftaq-euq nar, aqdui-anr biflanq naeq le, aqdui-anr dawvlanq naeq le laer aer-eu mirnae, aqjeq biflanq-anr aqjeq dawvlanq le aernar, yasiq nuiganr hawr-eu noeqsiq noeqmawr nya-eu arlawq. Hawr nae smr nar, nuinoeq nuidur maqngeur nar, tserpav birpav nya-eu jeq arlawq de. Tserpav birpav nya-eu jeq heu, nuinoeq nuidur tserpav birpav nya-eu heu keuv Yawsanr Miqyaer aqdui-anr bif-eu nga maqngeur nar, Yawshawr Saflar. Hawr nae oeq jeq tiqjeq nar, baoq hawr-eu ghaq arlawq de. Baoq hawr-eu ghaq keuv Yawshawr Saflar aqdui-anr bif-eu nga arlawq. Ngaq jeq tiqjeq nar, tsawrganr hawr-eu siqnya-eu jeq arlawq de. Siqnya-eu jeq, tsawrganr hawr-eu siqnya-eu jeq arlawq, Yawsanr Miqyaer aqdui lanq-eu nga. Hawr nae kof jeq tiqjeq, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq arlawq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq nar, yasiq tsawrganr-euq dawqpaeq duqpur mae laer, Yawrbav-euq sanqbof-anr khawf muiq-ar, Dawqdaq-euq sanqbof-anr khawf muiq-ar, aerkeuv taq-euq mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq arlawq, Zaqsiq tsawrganr-euq dawqpaeq duqpur mae laer nar, zaqsiq tsawrganr heu kof jeq nar, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq-eu baqdanae, aqdui-anr biflanq naeqle, dawvlanq naeqle laer aer-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu teu arnavni muiq-awr, Miqyaer-euq dawq teu arnavni poeq-awr, Miqyaer-euq dawq teu aqdui-anr arnavni maeqganr naeq-awr, aqdui-anr arnavni maeqbymr naeq-awr, aqdui-anr arnavni hae taer naeq-eu Miqyaer-euq dawq mae. Dawqtsov pyeuf-eu maqngeur nar, Miqyaer-euq maeqbawq bif-eu jeq pyeuf-eu nga. Arlawq, hawr nae lafov, arlawq, lafov oeq, arlawq de, Miqyaer-euq dawq aqjeq-anr jeq-anr dur-eu la laer kharcuiv-eu 10 dzaeq aertaq nga. Arlawq de, Miqyaer-euq dawq aqjeq-anr jeq-anr dur la aernar, kharcuiv-eu 10 dzaeq aertaq-euq nga. Arlawq de, tiqkawv lof guima de, tiq, nyiq, smr, tiq, ircuf, nyiq, 17, smr, dzaqdzaq dawrdawr, oeq, aqcoer, ngaq, micaer, kof, pyawq haw, shiq, diqpuq, yaef, miqdzaq, ghoer, nuima zifduq, 10, povli, daqnoq, yaer, maeqzaq, saqlaq, cawq. Arlawq de, or, arsaq saq-anr hmq-a arlawq, povli. Miqyaer-euq dawq aqjeq dur la nar povli. Aqdirmaf taiq paw jawr nar beu daqnoq laer kur mae lawr arlawq de. Mawr paw jawr nar yaer arlawq de. Povli laer lafbui meuq paw nar povli laer kur-a jeq arlawq de. Aqjeq mirnae povli laer kur nga nar, daqnoq povlar nar maqpovli-awr keuv pov-a jeq nawq. Arlawq de. Tiqtur taef-aer pov nae geuf mae-aq teu nawmaf aer-eu. Ma, arlawq de. Teumirnae maqpovli-or keuvni nawq-eu loq-anr yagoq lar nar keuv lo khoer-aq, lafkhoer nae lafnyir dov-ir arlawq, aqdui-anr taedov taedov par guf naeq-a siq lawr arlawq. Teumirnae mawr kur-aq, arjeq lafbuiq kur-aq tsaqler-euq jeq nga, povli laer kur-euq arlawq de. Maqli-or keuv pov naeqlaf-euq mirnae ma arlawq de. Povli arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq aqjeq-anr dur-eu la laer aer-eu nar, tsir ircuf-anr dur-a laer. Ircuf-aq yawqnan navluf aqdui yawdaef daef-eu gar ircuf maqjav nar maqdaef nya. Ircuf-aq dawr-eu gharduq, ircuf-aq aqdui-eu daefzir bif-eu gharduq, ircuf teu nar aqdui zifshawr-eu gharduq, ircuf maqjav nar maqdaef nya arlawq. Nar Miqyaer-euq dawq khawf tov dur mae aer nga. Ircuf loq-eu lof-aer Miqyaer-euq ghanr loq-awq laer, Miqyaer-euq dawq-anr loq-awq laer lawr arlawq de. De teumirnae ircuf arlawq, ircuf-anr dur-a. Ircuf teu-aq Miqyaer-euq dawq-anr toeqmaeq-awr, ircuf teu-aq, aerma yawshawr saflar khawf toeqmaeq-eu jeq pyeuf mae. 17 arlawq miqdzaq arlawq. Haelawr mrcif aqdirmaf miqdzaq maqjav lawnmr-aq zanrtsuiv yajawr-eu beu arlawq, arbof maqgui mawrnya arlawq de. 17 teu khawf, aerma, Miqyaer-euq dawq aqjeq-anr jeq-anr dur la laer nar, kharcuiv heu 10 dzaeq-aer taq nga lawr. Ircuf-anr dur mae de, 17-anr dur mae de. Arlawq 17 nar yawbya bibya-eu yawshaef bidov lar-eu arlawq de. Miqyaer dawq tov dur mae laer aqdui-eu daefzir-anr nae smr nar dzaqdzaq dawrdawr arlawq de. Tiqnan hawq smq byawr maqdzaq nar myawqkhav maqmr coer-a arlawq de. Aerkhawf myawqkhav maqmr-eu deuq nar nmr-aq myaqmyaq ni-aq kaqfae taef-aer dawr daef nga laer dur mir-a ngaq-anr nymr-a sarkaq arlawq. Aerkhawf uqcif tawqtawq le nar kaqpawr nar laer-a laer mq-ar sawr-aer ma. Smq byawr bidzaq laer janr taq-euq smq byawr maqdzaq mir-a lawr. Arlawq de, aer ma, de, nar teumirnae aer ma, dzaqdzaq dawrdawr teu yawdaef daef-eu gharduq maqdzaq maqdawr nar maqdaef nya mirnae, shiqshaq jir paw daef nya dzawr nyani dzaqdzaq dawrdawr lof-eu lof-aer aqdui Miqyaer-euq dawq teu hawq dzaq-eu ircuf dawr-eu lof-aer Miqyaer-euq dawq yadzaq mae. Aqcoer arlawq, zaqdeuq-eu gharduq aqcoer maqdawr nar maqhuiq ir-a maqdaef ir-a arlawq de. Teumirnae Miqyaer-euq dawq aqjeq dur lar nar aqcoer arlawq. Hawr nae ngaq dawq tiqdawq nar micaer arlawq de. Micaer nar dawrcoeni yawr tav-eu arlawq, dawrcoeni ghae-eu aer ma. Micaer teu dawrcoe maqghae nar maqdeuv nya arlawq de. Maqghae nar maqtav ler-a arlawq de. Deuv-eu gar maqir-a, mawq-eu tu maqir-a arlawq. Teumirnae dawrcoeni Miqyaer-euq dawq hawr nae pyawq haw arlawq de. Miqyaer-euq dawq aqjeq dur lar nar pyawq haw. Nawmaf mrshawq heumya ghaq haw-awr oe-euq paqler, myavduq yawmuiq paq-aer puf-awr nae aer ma. Aqjeq mirnae nar, kuir saq'a geuf-eu daq yawqghaq navluf haw mae, maqhaw nar maqsiq nya beu. Naeq maer banq-anr laef dzaeq-eu maqsiq lawr, myavnuiv myavshaev laef dzaeq-eu maqsiq lawr. Nymr myavnuiv myavshaev-eu laftav laef ma dawr naeq maer banq-anr oe-eu laef-aer nae oe-euq maqsiq lawr lawr. Tov nymr paq-aer, nymr paq haw-awr nymr paq-aer lavcav nae oe-euq ghae nga khoer arlawq de. Arlawq, arciv maq lavcav nar, khaqdzerzaq nuidav davlar de teumir-aer tsaqtsaq ni ya lavcav mae arlawq. Teumirnae zaqguq lawr ngae lavcav lof-aer civ maq lavcav-eu nar, nymr nawq-eu khaqdzerzaq maqnyir tae nga aer-eu khoer nawr arciv maq lavcav pyeuf-ir-euq mirnae lawr maqsiq lawr arlawr de. Teumirnae saqsaq ya lavcav arlawr de. Saqsaq ni ya lavshawr arlawr de. Aer ma, aqjeq mirnae Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni lawr arlawr de. Aqdui saqsaq ni arlawr de, saqsaq ni ya janr mae aqyawf jeq aqyawf arlawr nymr-euq sarkaq par-eu mirnae arlawr de, saqsaq ni arlawr hawr nae diqpuq, diqpuq teu nar siqnya nga arlawr diqpuq arlawr de. Smrsaeq-aer dae-eu aqjeq jeq-anr dae-eu diqpuq arlawr de. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq diqpuq dur-eu maqmuiq maqjaq-eu jeq bi diq pyaev-eu lawr, bi diq byov-eu lawr arlawr de. Arlawr hawr nae miqdzaq arlawr, miqdzaq uqshoe aerkeuv arlawr tsirkhmq khawf arlawr tsirkhmq-anr dur miqdzaq-anr dur arlawr de. Hawr nae nuima zifduq, Miqyaer-euq dawqtaq nuima zifduq mae arlawr de. Aqdui-euq nuima zifduq, aqdui-euq ghoeduq, aqdui-euq noeqtmq duq. Hawr nae tser nar povle uqshoe aer lof-aer daqnoq arlawr. Teu Miqyaer-euq dawq teu nawq-euq gharduq daqnoq bipyeuf le la. Miqyaer-euq dawq teu nawq-euq gharduq nawq-anr maeq-eu saqlaq bipyeuf le la. Miqyaer-euq dawq teu nawq-euq cawq bipyeuf le la laer. Teumirnae Miqyaer-euq dawq teu nar kharcuiv-eu heu ya, Miqyaer-euq dawq heu-aq nawq-euq cawq ya bipyeuf lar mae. Miqyaer-euq dawq heu nawq-anr maeq-eu saqlaq ya bipyeuf lar mae. Arlawr de, nawq-euq cawq ya bipyeuf lar. Daqnoq pyeuf-awr yawbanq bipov bitae-eu maqngeur-eu cawq pyeuflar-awr nae, Miqyaer-euq dawq naeq-aer daefpanq daeftsanr daef-anr lef nyani, daeftsaq lef nyani, daeftsaq daeftsanr lef nyani arlawr. Hawr nae lafov arlawr de ngaq, Miqyaer-euq dawq aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la. 2 Tirmorseq-euq sanqbof deuvma 3 16, 17 tiqkawv lof-aer gui ma arlawr de. Miqyaer nae laer de, tiq nyiq smr, Miqyaer nae binoeq dov-euq mirnae, Jarlif dawqtawvluf bofdov taq-euq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq yawqjeq navluf kuf-eu uqtaf, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq taq-euq tsawrhaq pyeuflarni, Jarlif-aq maeqnaeq tsovnaeq-eu, iqbax panmaeq naeq-eu, parbi muiqlar-eu hawr-eu, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqnaeq-eu mae. Jarlif-aq heudeuq-euq gharduq gardanr tsoeq-eu mae. Tiq, maeqnaeq tsovnaeq-eu Miqyaer-anr cawqcawq-eu a, ba, ca, da. Nyiq, iqbax panmaeq-eu zanrdawq-eu khofdawq tserdawq maqngeur nar pyawq haw. Smr, parbi muiqlar-eu daefpov daefpar-eu ircuf. Oe, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeq-eu micaer. Ngaq, Kalizaq yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq pyeuflarni. Kov, yawmuiq yawqjeq navluf mrni laeqhmq-eu mae. Arlawr de. Teumirnae Jarlif dawqtawvluf aqsur ghaq nae binoeq dov-aq jeq laer, Jarlif dawqtawvluf Aqda Miqyaer nae binoeq dov-awr, tsawrhaq dawqtawvluf kuflar byanlar-awr, bymlar-awr nyalarni maeqnaeq-eu gharduq, Jarlif dawqtawvluf Aqda Miqyaer nae noeqdov-awr biboftaq-awr nae, tsawrhaqzaq-anr bimaeq bitsov-euq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq bibyanlarni, bikuflarni, binyalarni, bibyanlarni, aqgeu jeq iqbax nar iqbax laer toeqmaeq ni-euq gharduq arlawr de. Teumirnae gardanr tsoeq duidui-eu Miqyaer-euq dawq mae arlawr. Teumirnae yawqjeq yawq-eu dawqmaeq dawqtsov khawf gardanr tsoeq mae laq? Tsoeq taef-a arlawr. Mirtsaq khoertav-euq dawqmaeq dawqtsov dawqtawvluf gardanr tsoeq mae de, yawqha zmq-ir nya-eu nar. Aerkhawf, mirtsaq khoertav dawqmaeq dawqtsov dawqtawvluf gardanr tsoeq nga laer-aq, mirtsaq khoertav dawqmaeq dawqtsov dawqtawvluf aqdui-anr bibuq-ir nya-eu arlawr, kakhof nya-eu garma maqanr-a. Miqyaer-euq dawqmaeq dawqtsov maqngeur nar, Miqyaer-euq dawqmaeq dawqtsov nar, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae gardanr bitsoeq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui-anr kakhof nya-eu Miqyaer-euq dawqmaeq dawqtsov-aq, aqdui-anr bibuq ir nya-eu Miqyaer-euq dawqmaeq dawqtsov-aq, mirtsaq khoertav-euq dawqmaeq dawqtsov dawqtawvluf yawmuiq mae. Mirtsaq khoertav-euq dawqmaeq dawqtsov mq khoertav maqsheuq davlef nya-a. Miqyaer-euq dawqmaeq dawqtsov maqngeur nar, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq taef-aer mq khoertav sheuq davlef nya-eu mae. Mq-anr toeqmaeq nya-eu mirtsaq khoertav-eu dawqmaeq dawqtsov Miqyaer-euq dawq maqngeur-a maqjav arlawq. Mq khoertav le nyani toeqmaeq-eu arlawq. Teumirnae uqshoe aqduimaf nae guidzeur-euq gar nyiq Tivmorseq-euq sanqbof deuvma 3 16-anr nae 17-euq lafkhoer nar, dzawgeuf-eu kof dawq aertaq-euq nga arlawq de. Maeqnaeq tsovnaeq-eu arlawq de. Maeqnaeq tsovnaeq-eu Miqyaer nae cawqcawq-eu arlawq. Teumirnae, Jarlif heudeuq dawqtawvluf Aqda Miqyaer nae binoeq dov-eu nar, tsawrhaqzaq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq nga arlawq. Aqjox-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu nga laer aernar, heugar aertaq nga lawr. A, ba, ca, da laer arlawq de. Teumirnae, a nar, aqdui iqbax-eu zaq mae laer bisiq nya-eu nga arlawq de. A nar arlawq, teumirnae maeqnaeq tsovnaeq-eu Miqyaer nae cawqcawq-eu a teu nar, aqdui-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-eu khoer, Aqda Miqyaer-anr maqjan lar-eu khoer nar, aqdui dawqtawvluf iqbax zaq mae de laer arlawq. Hawr nae maeqnaeq tsovnaeq-eu ba nar, Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr cawba mawf-eu mae. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr nae cawba mawf-eu mae laer. Maeqnaeq tsovnaeq-eu ca nar, cawq Yeqsur nawq-euq ngaq-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-euq mae de laer. Ca teu cawq Yeqsur nawq-euq ngaq-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-eu garma laeqhmq-awr nae guiqlanq biza ni-euq gharduq, aqyawf jawrpaw bi ghoflar ni-euq gharduq. Hawr nae maeqnaeq tsovnaeq-eu da nar, dawqdawq-aer taqpar jawr. Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-eu deuq nar hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu deuq nar dawqdawq-aer taqpar jawr, Miqyaer-euq gar mr taeq taeq-awq laer, Miqyaer-euq gar dzaw taeq taeq-awq laer. Teumirnae, a, ba, ca, da, a nar aqdui iqbaxzaq-a de laer bisiq naeqlaf nga. Arlawq, ba nar Baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr cawba mawf mae. Ca nar cawq Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shir le-awr-eu mae laer arlawq. Da nar dawqdawq-aer maqjawr ni Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae hageuf dzeur-euq deuq nar Miqyaer-euq gar mr-awq laer arlawq. Teumirnae nyiq dawq tiqdawq iqbax panmaeq-eu zanrdawq khofdawq tserdawq maqngeur nar pyawq haw arlawq. Yawqdawq yawq-awr nmr-aq teunav nar maeq-aer keuv mawf nya ngaq-a zanrdawq khofdawq tserdawq heu aer ma. Arlawq de, maeqnaeq tsovnaeq-eu aer ma nyiq dawq tiqdawq de. Iqbax panmaeq-eu zanrdawq khofdawq aer ma tserdawq heu. Aqdui Kalizaq zanrdawq khofdawq tserdawq jav-eu gar nae oeqdawq tiqdawq maqmr byan nya gar zanqler-eu taef mir-a nga. Nawmaf jawrgar zanrdawq khofdawq oeqdawq tiqdawq mr byan mae laq? Jawrnan nga nan aqjeq laer aertaq laer? Nanmuiq nanjaq arnan. Jawrnan ngae nan nanmuiq nanjaq arnan uqduq tanqnymr le-awr Miqyaer car-awr jaceuq-awr guiqlanq shar-eu arnan laer siqnya-eu. Jawrnan ngae nan-aq meuq-eu ir-eu arnan. Jawrnan ngae nan-aq jaqghaq puq ir zeu ir-eu arnan. Jawrnan ngae nan aqyuif aqnyir jawrgar irdzoer-eu arnan. Ngeur mae laq? Aqma deuq-eu gharduq-aq jawrnan ngae nan-aq arluv maeqlar taeqsaq-eu arnan. Jawrnan ngae nan-aq jursaq shirsaq-eu arnan. Nar povkale kawv dov-ir nar jawrnan mir-aer mirnan ghaqdoer mirnan mr-euq ghaqdoer doer-eu mirnae, par siqkhawf nae yuf ja ghae ma. Aqgar par ngeur-a khoer arluv maeqlar taeq khoeq saef taq-eu. Teumirnae haeq de, iqbax panmaeq-eu teumirnae zanrdawq khofdawq tserdawq teu aerma jawrnan ngae nan deuq maqlan nya-eu gar, landan maqtawq nya-eu gar, uqduq tanqnymr maqle nya-eu gar teugar zanqler-eu taef mir-a nga. Kalizaq geufle ngae jawrnan ngae nan yar yamr-aer aernae geufle-a laq? Meuq-eu yacan aernae geufle-a laq? Maqngeur-a lawr. Jursaq shir-eu arlu maeqlar guf-eu arnan maqngeur arlawr. Khoerba ngaq-euq zaq hawq-anr jawrgar hawq par ir-awr kar teu ya bif ir-a. Maqngeur nar ngaq hmq-anr nar lar ngaq ler laer, hmq-anr nar-eu gar myavmyav jawr maqsiq arlawr. Jawrnan ngae nan teu aer ma. Teumirnae jawrnan ngae nan aer ma, nanmuiq nanjaq-eu arnan teugar Miqyaer-anr bi ciq huiq mawf, bi taq huiq mawf mir-a de. Arlawq Miqyaer-anr yawkhav khav-aer aryaer bi taq huiq mawf mir-a. Aerkhawf myaqmyaq tiqpav jawrnan ngae nan meuq-eu ir-eu arnan pyeuflar-awr, jawrnan ngae nan myaqmyaq ni lo taedzaw arnan pyeuflar-awr, jawrnan ngae nan myaqmyaq lo keukhar dzaw arnan pyeuflar mir-aer yawcaeq caeq tanqsaef mae khoer lo keukhar dzaw ngae. Jawrnan ngae nan lo keu taedzaw ler-euq mirnae aqkuir aqlaf pawqtsuif-anr shiqtanq dov ghofle nya laer khawf maqnoeq ler-iq jeq le khoer-a lawr. Yawjawr navluf jawrnan ngae nan lo keu taedzaw ler-a tanq nar ghofle mae luf. Saeqnawv goq khoernav ni tur-eu deuq lavpaef lavpav jir-awr nae. Teumirnae haeq aqdui-anr arlawq jawrnan ngae nan yawmuiq paq-aer lawqdawq jawrnan yawmuiq paq-aer bi tawq mawf mae de Aqda Miqyaer arlawq. Hawr nae smr, parbi muiqlar ni daefpov daefpar-eu ircuf arlawq. Ircuf-aq tsiqshawr-a laer aer ma lawr arlawq de. Aqdui-euq maeqtsoeq jawf-ir tsiqshawr-eu, hawqpaf hawqnyoer hawqtsaeq hawqnyoer tsiqshawr-eu, yawjawf yawqjeq navluf tsiqshawr-eu nar teumirnae aqdui-euq daefzir-anr bi tsiqshawr law Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-awr arlawq yaerdawq nae maeqbawq bif-awr bi tsiqshawr-eu arlawq de. Hawr nae oeqdawq tiqdawq yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeq-eu micaer arlawq. Teumirnae Iqbyaer-euq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer Miqyaer-euq dawq-aq aqjeq dur-a aernar, micaer armyawf pyawq tav aer-a laer. Nyiq pyawq tav-awr nae yoeqtsuif purnuf-anr tsawvpaef tsawvpav-awr bi nya laer taq mae lawr lawq. Aqde, teumirnae yawtsaq yawdawr dawr-aer bidaef-eu arlawq de. Miqyaer dawq heu, Miqyaer nae bi noeqdov boftaq heu aqjeq gardanr tsoeq-eu la laer aernar, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqnaeq-eu. Ngaq dawq tiqdawq yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq pyeuflarni arlawq. Yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq pyeuflarni maeqnya naeq-eu arlawq. Miqyaer dawq teu-aq aqduimaf-anr maeqnya-eu nga le arlawq. Kof dawq tiqdawq nar yawqjeq navluf kuflarni laeqhmq-eu aernar, yawqjeq navluf maeqbyan naeq-eu, maeqnya naeq-awr maeqbyan naeq-awr bimr nya-eu. Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu jeq bimr nyani, Miqyaer aqyawf nuikhanr shir-eu jeq bimr nyani, maeqbyan naeq-awr maeqnya naeq-awr Miqyaer-euq dawq-aq heudeuq-eu gharduq gardanr tsoeq-eu nga. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu laer, teumirnae aqdui-euq yasiq nuisiq nae maqngeur-eu, aqdui-euq tsawrganr nae maqngeur-eu, puqhaw mawrhaw-eu nae maqngeur-eu, dzaw-eu sawr-eu nae maqngeur-eu, zanrtaq khoftaq nae maqngeur-eu, Miqyaer-euq dawq-aq gor dzaeqdzaeq-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bibif lawr laer, teumirnae tsawrhaqzaq Aqda Miqyaer Kalizaq armur-anr kuf-eu tsawrhaq, byan-eu tsawrhaq, yawqjeq navluf mr-eu mrnya ni aqdui naeq-aer jawr nae bimr mawf nga le yawq. Arlawq, nar teumirnae bimr nya larni bimaeq-eu gharduq Jarlif heu-aq teumirnae bibofdov taq-euq nga. Arlawq, teumirnae bibofdov taq-euq nga arlawq de. Khoerpaw ba arlawq. Khoerpaw ba kof arlawq de, maeqbawq bif-eu gar heu aqsurghaq yamr la? Maeqbawq bif-eu gar heu aqsurghaq yamr-eu la? Arlawq de. Tiq nyiq smr tiq, Kalizaq yawqghaq navluf yamr-eu mae. Ar, nawr mrnya mae. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawmuiq jeq tiqbyan anr-eu tsawrhaq mae laer ngar jan-eu ma. Nawmaf yasiq tsawrganr yawqjeq navluf siqnya-eu tsawrhaq hawr-eu, tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq mae laer khawf ngar jan-eu ma. Ba, nawr yamr mae. Tsawrhaq tiq ghaq iqbax mrluf-eu gar yamawr-eu nar, aqyawf muiqlar jaqlarni nawmaf-euq lafkhoer saflar paw ghaqkhav-eu deuq nuima nanqyuni taq-awr, aqyawf-anr cawba ir-awq. Nawr khawf murjur jur-eu maeqnan maqza cantae ni yanr-awq. Nyiq, tiqghaq nav lafsawq za-euq mae. Aqcawq-anr ghaq bif-eu lafsawq, lafsawq-euq baqdanae nuima maqya huiq maqza nyir-a. Ba, lafsawq-aq, armur huiqlarni zmq-eu gharduq mae. Smr, tiqghaq nav Kalizaq-anr, tsawrzaq-anr bosav gar of-eu mae. Gar of-eu deuq yahaw dzaeq-eu mae. Ba, yawrzaq-anr yawmuiq-aer siqnya-awr yamaeq-eu mae. Nawmaf naeq-aer jawr-eu Miqyaer-euq yawrmaf-anr yawmuiq-aer bosav-awq. Maqbosav-aer maqghae nya-eu mirnae, bosav-euq jeq taqbi pyeuf. Laqkhaq caertavni bosav-awq. Yawqha smrmuiq muiqlarni bosav-euq khawf taqbi pyeuf. Nuima keuv-awr bosav-awq. Nawq-euq yawr yawrmaf-euq khoertav sanqpaq taqgeuf. Yawr yawrmaf dzawgeuf nyani mrmaeq sharmaeq naeq-awq. Lafov. Tiq, maeq-eu lof-aer daef-awq. Nyiq, jaqmyawf taqmyawf. Smr, Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awq. Oe, guiqlanq yawkhav-aer shar-awq. Ngaq, yawqha mrnya-eu jeq yawmuiq-aer mr-awq. Kov, guiqlanq saflar paw huiqlar manrlarni laejae-awq. Shif, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr mr-awq. Yaer, aqmyan aqjeq maeqpaq nga laer haw-awr maeq-awq. Ghoe, or-eu nuima anr-awr nae maeq-awq. Tser, kuirlaf zaqkhav nuima anr-awr mr-awq. Arlawq de. Teumirnae maeqbawq bif-eu heu aqsurghaq-euq gar la laer aer-eu nar, Kalizaq yawqghaq navluf-eu gar mae. Arlawq, maeqbawq bif-eu, Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq bif-eu heu nar, myaqmyaq ni-aq, saqlaq hawr-eu saqlaqma-euq garpaq laer nawmaf tov noeq mir-a lor. Heugar boftaq-euq nar, Kalizaq yawqghaq navluf-eu laer aer nga de. Arlawq, saqlaq hawr-eu saqlaqma taef-aer maqngeur-eu, pu-eu buqsaer buqcawr kavmaqkav taef-aer maqngeur-eu, pu-eu jawr-eu dawqcar sheuqghae-eu deuq taef-aer maqngeur-eu, aqdui Kalizaq yawqghaq navluf arlawq, tiqkawv lof-aer yamr-eu gar nga laer nar, heugar aertaq-euq de, Lormav-euq sanqbof 15 14-eu lafkhoer aertaq-euq nar, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawmuiq jeq tiqbyan ni anr-eu tsawrhaq mae laer ngar siqnya ma. Nawmaf yasiq tsawrganr yawqjeq navluf siqnya-eu tsawrhaq hawr-eu tiqghaq-anr aer ma, tiqghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq mae laer khawf ngar siqnya ma. Aqjeq mirnae Kalizaq yawqghaq navluf maeqbawq bif-eu nya-eu la, maeqbawq bif-eu gar heu mrnya-eu la laer aernar, aqdui-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-euq yawmuiq jeq anr-eu mirnae, nawq-euq ngaq-euq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yawmuiq jeq mr-eu mirnae, anr-eu mirnae, Miqyaer-euq yasiq tsawrganr khawf anr-awr, aqyawf-euq yawmuiq jeq khawf anr-awr, aqyawf-anr jan-eu jeq khawf anr-eu mirnae, aqdui Miqyaer-euq dawq nae tiqghaq-anr tirghaq maeqnaeq tsovnaeq nya mae, tiqghaq tirghaq maeqbawq bif nya-eu mae laer aqjeq mirnae, aqdui jan-eu lafkhoer Aqda Miqyaer-euq yawmuiq jeq aqdui-euq lafkhoer anr-awr, Aqda Miqyaer-euq yawmuiq jeq khoer yur-awr nae tiqghaq tirghaq maeqbawq bif-eu maqngeur nar maeqnaeq tsovnaeq-eu arlawq de, a-euq lafkhoer de. Hawr nae ba lafkhoer nar, nawr yamr mae. Aqcawq maqngeur, nawr yamr mae. Arlawq de, khoerghaq bimr lawr, heughaq bimr lawr laer dawq-eu maqngeur. Aqcawq maqngeur, nawr danqbae nae yamr-eu mae. Arlawq de, teumirnae tsawrhaq tiqghaq nav iqbax mrluf-eu gar yamawr-eu nar, aqyawf muiqlar jaqlarni nawq-euq lafkhoer, nawmaf-euq lafkhoer saflar paw, arlawq, ghaqkhav-eu deuq nuima nanqyu taq-awr aqyawf-anr cawba ir-awq. Nawr khawf murjur jur-eu maeqnan maqya cantae ni yanr-awq. nawr yamr mae. Arlawq, aqjeq mirnae, nawr zawr gaq-eu Kalizaq tiq ghaq, arlawq, maqngeur nar, nawmaf-euq armur-euq lafkhoer jawr-eu Kalizaq tiq ghaq nav, tiqjeq nav maqtsaq-eu jeq maqngeur nar, tiqjeq nav iqbax mrluf-eu gar yamawr nar, maernmr-or, dmrma-or, Miqyaer-euq dawq-anr arciv maqtsaq ler-eu paq nga le laer, tovlof maqngeur nmr-aq tsaq-eu maqngeur-a laq laer, hae aqdui guiqlanq saflar paw ghaqkhav-eu deuq arlawq, iqbax mrluf-eu maqngeur nar, tiq ghaq nav daeflaeq luf-eu daefca luf-eu mawr nar, Miqyaer-euq dawq yur-awr nae ghaq bifnaeq ir-eu. Nar ghaq bifnaeq ir ngae, aqdui tiqjeq yanoeq tsovtaq-eu nar, khoerghaq lof-aer maqpyeuf ir laer lawr. Arlawq de. Teumirnae, garhu tsawrhaq tiq ghaq jawr-a jeq le. Yapir pir nav dawr-eu tsuif yaer tiq ghaq jawrgar ir-awr, tsuif yaer-or, taqdawr taqdawr laer, yapir pir nav dawr-eu taq maqmuiq-a laer, arlawq de. Yapir pir nav dawr-eu baqdanae myavkhanq khawf navcawv ir shaw nga laer, myavkhanq nav ir taef-aer maqngeur, myavnuiv khawf nav ir-eu nga, taqpar dawr lawq laer. Khoerghaq-anr taqdawr laer ghaq bif ir laer par ir-euq khoer-aq, ir ir tiq mir nyiq mir smq mir nar, aqyawf-anr keuv shaw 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 par le-euq mirnae, aqyawf keuv tiqpov dawr haw la laer par dawr-aq, par dawr dzaw ghae-a. Teumirnae aqcawq ghaq baq gar maeqbawq bif ir le laer, aqcawq tiqjeqpaq mr-eu maqtsaq gar maqbi mrni, ghaq bif-awr bi par le laer nar, khoerghaq lof-aer maqbi pyeuf ir ni, khoerghaq lof-aer maqpyeuf ir laer noeqtsaev-awr nae maeqbawq yaer bif ir la. Maqngeur nar yawduq bawni khoerghaq lof pyeuf ir nga-awr nae, khoerghaq lof pyeuf ir-a. Khoerghaq lof maqpyeuf nar khoerghaq naeq-aer maqcawq nya beu-awr nae, maqcawq naeqlaf beu-awr nae, nar teumirnae aqdui maeqbawq bif ir ngae, khoerghaq lof-aer bipyeuf-eu maqngeur. Ngar Miqyaer jan-awr ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-euq yawmuiq jeq anr-eu mir-aer, khoerghaq khawf ngaq-euq lof-aer bipyeuf lar le. Khoerghaq khawf ngaq-euq lof-aer Miqyaer-euq yawmuiq jeq bi hageuf-awr, khoerghaq khawf Miqyaer-euq yawmuiq jeq-anr bisiq nyani, Miqyaer jawrpaw bi ghoflarni maeqbawq yaer bif ir nga. Khoerghaq lof-aer pyeuf ir-eu maqngeur. Heu yawkhav khar yayanr nga laer Jarlif-euq lafkhoer arlawq heulof-aer boftaq nga de. Aerma heugar Gaqlaqtiv-euq sanqbof lafkhoer arlawq deuvma 6 deuvzaq 1 hawr 2 arlawq hawr nae nyiq, tiq ghaq nav lafsawq za-eu mae. Aqcawq-anr ghaq bif-eu, aqcawq-anr maeqbawq bif-eu teu lafsawq za-euq laer jawr nga. Kharngeur ghaq nae aer-eu maqnarhaq-eu khawf, kharngeur ghaq nae aerma maeqbawq bif-eu maqngeur nar, kharngeur ghaq nae ja sawr naeq-eu, kharngeur ghaq nae nuinoeq nuidur bif-eu maqnarhaq-eu khawf, lafsawq za-eu tiq ghaq nav nae bif-eu nar, narhaq-awr nae noeqpov noeqpar-eu laer khawf jawr-eu nga. Teumirnae dawrcoeni aerma ghaq bif-eu lafsawq za-eu tsawrhaq laer khawf yawshawr saflar nae heulof biftaq-euq jawr nga. Nar lafsawq maqza-euq mirnae nawr maeqbawq maqbif le laq, ghaq maqbif le laq, nuinoeq nuidur maqbif le laq. Maq, lafsawq za law-awr khawf maqza law-awr khawf, aqdui mrpaq-aer ghae-eu yawmuiq jeq-aq yamr mae de. Uvlar taef-a lawr. Aqdui mrpaq-aer ghae yawmuiq jeq yamr mae, Miqyaer-euq dawq-anr aertaq-euq mirnae arlawq de. Aerkhawf tiq ghaq nav nar lafsawq za-euq laer jawr-a laer tiqpov nyiq pov aernar khawf, khoerghaq nae aer-eu gar arlawq de, ghovshaw-awr nae cantae-eu laer jawr-a laer. Aerkhawf aqdui lafsawq za law-awr khawf maqza law-awr khawf, Miqyaer nae aqdui yawmuiq jeq bifnaeq laf-eu anr-eu mirnae aqdui yamr-eu mae arlawq. Teumirnae lafsawq-eu baqdanae nuima maqza huiq maqza nyir-a arlawq. Tiqdeuq-aq nav nar lafsawq za-eu mirnae nuima huiq-eu arlawq de. Nar tiqdeuq-aq nav nar lafsawq maqza-eu nya laer nuinyir nyir-eu arlawq. Jarlif-euq lafkhoer tov maqboftaq-a. Jarlif-euq lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawshawr saflar aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer, aqyawf ghaq-anr aqyawf lafsawq biftaq-euq ma laer aertaq lawq. Aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer, aqdui nuima tsaq-eu lof-aer maqngeur lawr. Yawshawr saflar aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer, aqyawf ghaq-anr aqyawf lafsawq biftaq ma, daeqbir oftaq ma, biftaq ma laer. Teumirnae nuinyir maqza nyir nuima maqya huiq-a. Nawq-anr tiqjeq biftaq, ngaq-anr tiqjeq biftaq-euq mae. Ba, lafsawq-aq armur huiqlarni zmq-eu gharduq mae. Yawshawr saflar nae nawq-anr lafsawq bif-eu nar, nawq-euq gharduq maqngeur-eu, Miqyaer-euq gharduq, Kalizaq armur-euq gharduq, Kalizaq armur bihuiq bimanr larni nawq-anr lafsawq bif-eu teu nar, nawq-euq gharduq maqngeur-eu, nawq-anr bif-awr nawq nae mr-awr nae Kalizaq armur bihuiq bimanr lar-awr, Kalizaq armur Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni nawq-anr lafsawq bif-eu nar, heu-euq gharduq bif-eu nga. Nawq-euq myavpyawq narmaer bidov lar-eu, nawq-euq khanqsaer bijav-eu maqngeur-eu, Kalizaq armur bihuiq bimanr larni nawq-anr bif-awr nawq-anr zmq-awr nawq-anr ghoe-awr nae bihuiq bimanr larni arlawq de. Hawr nae smr, tiqghaq nav Kalizaq armur yawrzaq-anr bo lof-aer bosav-eu gar of-eu mae. Heu nar yawrzaq-anr bosav nar dawrcoeni nar saqlaq geuf gar aer nga. Teumirnae tiqghaq nar saqlaq bigeuf-awr nae Kalizaq armur bisheuqghae-awr Kalizaq armur bihaw bipyav-eu laer tiqghaq nar saqlaq bigeuf-eu gar bif-eu nga. Nar teumirnae gar of-eu deuq ya hawdzaeq-eu nga nar, Kalizaq armur lafkhoer nae dovlar nar gar daeqdar taq-eu gar of-eu deuq za hawdzaeq-eu nga. Aqcawq-anr taf nar maqtser. Arlawr de, aqjeq mirnae aqyawf-anr dawrcoeni Miqyaer nae gar bif-eu laer, arlawr de, tiqghaq nar saqlaq bigeuf-eu laer bif nga. Tiqghaq nar buqsaer bigeuf-eu, tiqghaq nar aerma aqyuif aqtsu bigeuf-awr bi cawba-eu, tiqdeuq-aq nar kuirlaf zaqkhav bigeuf-eu laer, teumirnae bif-eu teu maqdur ler nga. Nar teumirnae Miqyaer nae aqgeu dzerdzaq-anr aqgeu ghaq-anr aqjox-aer bifnaeq laf nar, khoerghaq-anr of-eu gar, khoerghaq-anr bif-eu gar mirnae, khoerghaq nar aqcawq-euq navmaqtser ya hawdzaeq-awr, ya mr dzaeq-awr, za laejae dzaeq-awr, ya sharnoeq dzaeq-eu mae laer arlawr. Hawr nae ba, yawzaq-anr yawmuiq-aer siqnya-awr yamaeq-eu mae arlawr. Teumirnae saqlaq geuf-eu gar za-euq nar, aerma, saqlaq geuf-eu gar za-euq nar, nawmaf nae jawr-eu Miqyaer-euq yawmaf-anr yawmuiq-aer bosav-awq. Maqbosav-aer maqghae nya-eu mirnae bosav-eu jeq taqbi pyeuf. Arlawr, ngar maqgeuf mawf-eu gar bigeuf naeqlaf-eu mirnae, khamr maqmr mr nar ghaq ma, tov lof maqngeur-eu lawr. Tsawrhaq nae parbi geuf lawr-eu khawf, Miqyaer nae nawq-anr tser-euq mirmae, Miqyaer nae nawq-anr kur-euq mirmae. Teumirnae saqlaq geuf-eu nar, maqbosav-aer maqghae nya-eu mirnae maqngeur-eu, laqkhaq caertavni nuima keuv keuv-aer, yawmuiq paq-aer bosav-awq, yawmuiq paq-aer hawpir-awq. Teumirnae Kalizaq armur-euq khoertav smrmuiq muiqlarni khawf taqpyawq, arlawr, sanqpaq khawf taqgeuf, arlawr, Kalizaq armur hawgeuf dzawgeuf nyani daefmaeq daefmawr naeq-awq maqngeur nar, mrmaeq sharmaeq naeq-awq laer arlawr de. Teumirnae saqlaq geuf-eu aryaq za-euq nar, maqbosav-aer maqghae nya-eu bi katir-euq mirnae maqngeur-eu, nuima keuv-awr laqkhaq caer-awr nae, aerma laqkhaq tiq caer heu-aq Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf-eu gar nga, heu-aq ngaq-anr of-eu gar nga, ngar nuima keuv-awr laqkhaq tiq caer yawmuiq paq-aer ya bosav nga laer, Kalizaq armur bosav-eu baqdanae smrmuiq muiqlarni maqngeur nar, sanqpaq lof-aer geuf-awr Kalizaq armur katir-eu, Kalizaq armur-anr khaeq-eu khav-eu khoerlof-aer maqngeur-eu arlawr, bi dzawgeuf ni bi hawgeuf ni saqlaq ghaq yadaef maeq yadaef mawr-eu mae laer arlawr. Hawr nae lafov, aqjox-aer yamr-eu lar, maeq-eu lof-aer daef-eu Saqlaq geuf-eu gar nae shaqdzaeq dzaeq hmq nga heu. Maeq-eu lof daef-eu aer lawr. Maeq-eu lof maqdaef nya ta. Saqlaq ta tanr dovler maeq nya taef mae jeq par daef nya ler teu laer. Mrshawq artseuv aqyawf cu naeq-aer cae-aer nae maeqlar maqngeur nga laq teu laer. Maeq-eu lof-aer daef-eu aer teu nar, zawr shaq nga. Arlawr de. Nar maeqmaeq ni aqjox ghae lar nar, naef saqdaq teu arnav ganr maqsiq le lawr. Saqlaq-eu zawq-eu jir-anr taef-aer parmuir gharduq-a le naef saqdaq teu lawr lawr de. Aqcawq bi-eu nga laer, aqcawq dawqluf-a laer maqsiq nyani, naef saqdaq teu keuvni tov-aer par dawqluf-eu mir-aer dzaq deuq-a lawr. Teumirnae maeq-eu lof-aer daef-eu, haeq heu khar ghaenya-eu lof-aer lawr. Arlawr, khar ghaenya-eu lof-aer, yawqha maeq-eu lof-aer yadaef caw nga. Arlawr, maqdaef caw-eu nar baoq maqjav, nuijan maqtaq-a. Saqlaq taq maeqnya taef beu, gar yawf maeq-eu lof-aer tiqjawr tiqjeq maqmr caw gar ler laer. Teumirnae saqlaq geuf-eu deuq yawkhav khar yayanr mae. Mirnae ngar khawf yawkhav khar yanr ma arlawr de. Maqyanr lawnmr-aq 20 khof maqgeuf dzaeq nya paq laer noeq mir-a arlawr de. Teumirnae 20 khof dzaeq-ir ma saqlaq geuf arlawr, lawqcaf-anr saqlaq geuf nmr-eu de arlawr. Teumirnae yawqha maeq-eu lof-aer khardaef caw nya-eu gar keuvni nar, yawqha maqdaef nya nar keuv, par siqnya lawr-awq khoertiv-aq maeq-eu maqtsaq nga. Aqjeq mirnae par maeq khawf baoq maqanr beu-awr nae, aqcawq par haw tov taef beu-awr nae, aqcawq par haw doer-eu taef beu-awr nae, arlawr de. Nar teumirnae maeq-eu lof-aer daef-awq laer arlawr. Maeq-eu lof-aer daef-awq laer arlawr de. Ardanqbae hawr nae nyiq, jaqmyawf taqmyawf. Arlawr de. Teumirnae nawmaf gaqhaw maqsiq saqlaq jaqmyawf laer jawr-a laer. Gaqhaw ma laq? Ngar gaqhaw ma. Aerkhawf khoerghaq ngar maqngeur de. Nymr par noeqbanq nmr arlawr de. Aer ma, saqlaq jaqmyawf jawr-a laer gaqhaw ma. Aerkhawf khoerghaq ngar maqngeur laer nawmaf-anr lof bisiq-eu ma lawr arlawr de. Teumirnae jawrganq arlawr de. Jawr mae, maqmyawf-eu deuq jawr lof-aer myawf-eu deuq khawf jawr-eu paq lawr arlawr de. Jawr mae laer yarkhaq baqdar de, iqbax taqtaq naeqlaf arlawr de. Gar jawr-eu deuq maqaer maqngeur nar gar, yaerdawq khawf nymr-eu peq-anr narhaq-eu deuq maqaer arlawr de, iqbax taqtaq naeqlaf arlawr de. Hawr nae smr, Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awq arlawr. Ghae-eu, aer ma, saqlaq geuf-eu maqngeur nar sheuqghae-eu lafsawq za-eu ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awq laer arlawr. Sanqpaq Yeqsur nar, aer ma, aqyawf nae khar maeq-eu lof-aer aqyawf daefcaw-awr, aqyawf nae khar daefcaw-eu lof-aer aqyawf mrcaw-awr nae, aqyawf maqngeur-eu jeq maqngaeq arlawr. Maqngeur-eu jeq maqmr, ngeur-eu jeq mr-awr, ngeur-eu jeq maeq-eu taefmae arlawr de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awq laer arlawr. Hawr nae oeq, guiqlanq yawkhav-aer shar-awq arlawr. Heu saqlaq ghaq baqdzaeq dzaeq heu nga guiqlanq yawkhav shar-awq laer aer heu. Guiqlanq shar-eu saqlaq laer jawr, guiqlanq shar-eu lafsawq laer saqlaq laer jawr nga arlawr de. Aqjeq mirnae aernar, saqlaq nar yawf-aq, Jarlif-euq lafkhoer hawngae, saqlaq-eu gar nar, Jarlif gui-awr, dawqmaeq maeq-aer laeqhmq hawr-eu, yawqha-euq Kalizaq armur-anr guiqlanq sharcaw-eu heu smr jeq lawr arlawr de. Saqlaq guiqlanq shar-awr nae, Kalizaq armur-eu gharduq guiqlanq sharnaeq lawr. Nawq-anr, nawq-eu gharduq guiqlanq shar maqde laer maqtsaf lar-eu khawf, saqlaq nar yashar nga. Yawqha Kalizaq armur-euq gharduq arlawr. Kalizaq armur-euq gharduq guiqlanq yashar-awr, Jarlif gui-awr, guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq ya laeqhmq-eu Miqyaer nae cawqcawq heu nar saqlaq gar lawr arlawr. Nar teumirnae guiqlanq shar-eu heu arlawr, saqlaq ghaq nymrgawq maqya gawq arlawr de, ghaqdoer maqya doer-a arlawr, yawkhav khav-aer guiqlanq yashar arlawr de. Hawr nae ngaq arlawr, yawqha mrnya-eu jeq yawmuiq-aer mr-awq arlawr. Maqmr nya-eu gar mrnya-eu maqya geuf nga lawr nar, yawqha khar mrnya-eu jeq-aq yawmuiq paq-aer yamr nga arsaq saqler gar keuvni arlawr. Hawr nae kof, guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar ni laejae-eu taqnaq arlawr. Ngar-aq saqlaq geuf-eu dzawjir ma laer noeq nar yawlaeq-a. Saqlaq geuf-eu teu nar, aqcawq-anr yamaeq-eu mirnae aqcawq-euq navmaqtser yajawr lanq, yagui shuif arlawr, yalaejae dzaeq-a. Aqjeq mirnae, maeq-eu ghaq pyeuf-eu mirnae yawqjawr navluf dzaw lanq-eu arlawr de. Guiqlanq shar-eu lafkhoer, Jarlif gui-eu lafkhoer, aqcawq maeq gar maqaer dzaw lanq-eu teu yawqjawr navluf yabi jav-eu mae arlawr de. Saflar paw laejae teu shif, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr mr-eu arlawr, kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf Miqyaer-euq dawq-anr ciqcaev-eu arlawr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu, khoerdeuq heulof mr nga, heudeuq heulof mr nga, heulof maqngeur-eu arlawr de, yawqjawr navluf Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu. Hawr nae yaef, aqmyan aqjeq maeqpaq nga laer hawhaw-aer maeq-eu heu aerma saqlaq deuq, aqgeu yaq-anr aqjeq maeqpaq nga, aqgeu tu, aqgeu jeq maeqpaq nga laer aerma, khoerngae saqlaq tiq ghaq janaeq laf nga aerma. Aqjox-aer janaeq laf-eu nga laer aernar, shaershuif zaqgar maeq-ir-euq khawf, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, Yeqsur daefle gar maeq-ir khawf, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, tsawrhaq shiqgar maeq-ir khawf, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, miqzaq sheuqgar maeq-ir khawf, Yorhaq 3 yawnyir 16, yawjawr nav yawtmq taef-aer maeq. Nar, yawshawr saflar aqdui-anr panmaeq-eu lof-aer aqyawf gar aqyawf lawr, aqyawf tu aqyawf lawr. Aqgeu deuv maeq-awr yawshawr saflar aqjox-aer sheuqghae nga, Miqyaer aqjox-aer sheuqghae nga, aqgeu tu nar aqjeq maeq-aer tsaqler la laer, Jarlif gui-awr Miqyaer guiqlanq shar-eu lafkhoer lawr. Yawqjawr nav aqyawf tiq hmq aqyawf tiqjeq taef-aer maqngeur-eu arlawr de. Heu aerma aqyawf gar aqyawf haw haw-aer arlawr. Hawr nae ghoe, or-eu nuima anr nae maeq-awq arlawr de. Tiqpov maeq-eu maqnarhaq nga laer byaer-eu maqngeur-eu, yawqjawr navluf or or-aer aerma maeq-eu maqngeur nar saqlaq geuf-eu lafsawq za-euq ngeur nar or or-aer yawqjawr nav yamaeq. Hawr nae tser, kuirlaf zaqkhav geuf-eu, kuirlaf zaqkhav nuima anr nae mr-eu, saqlaq heu kuirlaf zaqkhav aernar yawdoer-eu gar dur-a. Aerkhawf saqlaq nar 100% kuirlaf zaqkhav mae. Aqjeq mirnae saqlaq 100% kuirlaf zaqkhav la aernar, Kalizaq khoerzawq guiqlanq sharle saqlaq-awr aernar ir-awr yashar-ir beu. Khoerghaq-anr kuirlaf zaq geuf naeq-aer beu, khoerjur paeq-aq guiqlanq shar-eu jeq saqlaq-awr aernar haer le-awr yashar naeq ler-eu beu taef. Nar kuirlaf zaqkhav geuf-eu myawqkhaer ov-eu heu nuima maqanr-eu nar lawr, saqlaq maqgeuf nya nga. Aqjeq mirnae puqzaq aqdir-aq noeqtmq taq nga-awr nae, aqyawf-aq khar loq ngae aqdir-aq yale nga. Guiqlanq sharlar saqlaq-awr nar yale nga khoer. Tiqjeq nav garkawv ja sawr-eu jeq jav nga-ir saqlaq-awr irkanr lavshaer nar yale nga khoer. Teumirnae aqduimaf yawqha-euq kuirlaf zaqkhav, kuirlaf zaqkhav aertaq narhaq nar yawdoer dur nga nar, kuirlaf zaqkhav taq yawdoer maqngeur-a de, yawmuiq-a lawr. Aqjeq mirnae tsawrhaq tiq ghaq aqcawq ghoe coer jancoer-awr, teu-aq arnavni poeq-eu nga. Aqcawq maqghoe coer maqjan coer nawr nawq-anr maqkur nga khoer. Lar-awq laer maqkur nga. Nar teumirnae saqlaq maqngeur nar Miqyaer gar mr nar kuirlaf zaqkhav geuf-eu heu 100 pawse nuima yapya-a lawr de. Aqjeq mirnae ngar lar-eu maqdan nga, ngar oe-eu maqdan nga. Saqlaq geuf-eu tiq ghaq tov lof aernaeq nar, Kalizaq khoerghaq nuima maqcawv-ir-a laq? Nawq-anr noeqtmq nae kur nga nae mar khoer, nawr bi oe laer. Nar nawr maqngeur saqlaq yawqghawq yawq maqjawr nga-awr nae, jawr khawf aqcawq pu jawr nga-awr nae aqmyan parlar keuv-awr nae, a lawq. Nar teumirnae kuirlaf zaqkhav geuf-eu heu aermawf nar dawqmaeq-aer yawpyar lawr. Kalizaq loqlar kur nar yale keuv a lawr de. Zaq jawrshar maqdov-eu lor, maqyaer miryaer tiqjeq nav calar-eu lor, taeqlar-eu lor teu pawv laer ya caev keuvler nga saqlaq. Nar teugar aer nga, kuirlaf zaqkhav geuf-awr nae yamr naeq-a de laer a lawr. Heu aerma teumirnae Miqyaer nae maeqbawq bif-eu garkawv tafler-awr nae mrcif a lawr de. Heumya-euq lafkhoer ma nya taqsiq-anr paq dzoer taef-a de. Yaerdawq nae maeqbawq bif-eu gharduq yawqghaq navluf tur-awq a lawr. Guiqlanq shar-awr nae arsaq saq ma de. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw-awr nawq-anr shuif ciqmanr ma. Guiqlanq huiqmya mrcif ngamaf haeq mrshawq maqngeur nar, uqshoe nan'ghanr nae danqbae-awr nawq-euq yaerdawq yaerbof ya dzaw laf-awr nae, haeq mrcif khawf yaerdawq nae maeqbawq bif-eu garkawv tafler-awr nae Miqyaer-euq dawq ngaq ha-eu za narhaq-euq ma. Iqnan ardanqbae-eu taef-a siq, haeq nishawq sarpaeq laer jawr nae dzaw ngae, narlar gawrlar-eu jeq maqaer, lavtsoeq lar-eu laef-eu saqdaq maqaer, nymrgawq yawdoer maqaer, yawqjeq navluf yurdzae jir-awr nae, nuima keuv-awr dzawle-euq lof-aer, aqyawfmaf-euq daefzir-euq lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr gaq-eu gar yamawr ngae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyawfmaf nawq-euq dawq dzaw-eu gar laejae-eu gar yamawr ngae, aqyawfmaf-euq guiqlanq-anr khawf jaceuq. Aqda Miqyaer nawq-euq guiqlanq-anr khawf jaceuq ma. Aqyawfmaf nuima keuv-awr laejae-aer dzawle-euq lof-aer, nawq-euq yasiq tsawrganr maqngeur nar, nawq-euq yaerdawq yaerbof yawmuiq paq-aer dzawza-awr ghofler-awr, yawqha-euq daefzir guiqlanq pyeuf-eu uqtaf, yawqha Kalizaq armur khawf guiqlanq pyeuf-awr maeqbawq bif-eu tsawrhaq pyeufnya ni khawf, aqyawfmaf daefzir-anr nawr par zmq-aer naeqlaf siq. Haeq mrcif khawf danqbae-eu gar nae ghanrcae arsaq saq-eu gar keuvni, nawr ngaq ha-euq ghanrcae jawr nae lavtsoeq lar-eu yawqjeq navluf yurdzae naeqlaf-awr, nawq-euq dawq yawmuiq paq-aer bi narhaq naeqlaf-euq mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae haeqgar jawr nae za dzaw yaf-eu deuq maqaer, hawr nae ngar ya ghofdav ler-eu gar maqaer, nawr jawr nae yawmuiq paq-aer hawtoeq hawpir-awr, yawmuiq paq-aer sheuqghae naeqlaf. Mrcif zagaq-euq heu-aq, yawqngaef taqbi pyeuf. Nawq-euq nae oe-euq maeqbawq bif-eu Miqyaer-euq dawq zawr poeq-eu dawqmaeq dawqtsov hawr-eu Miqyaer-euq dawq-aq, heudeuq-eu gharduq gardanr bitsoeq-eu laer Aqda Miqyaer nawq nae bi noeqdov boftaq-euq mirnae, ngaq ha nawq-euq dawq-anr dzardziv dziv-awr, nawq-euq dawq-anr dzaw-awr sawr ngae, ngaq ha-euq daefzir ghaq za-eu taef-aer maqngeur-eu, noeqtmq-eu duq jav-awr, laqkhaq caer-awr, nuima muiq-awr, noeqtmq khar za-eu yawdaef daef ngae, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni daefnya jawrnya ni nawr jawr par sheuqghae naeqlaf siq. Mrcif heudeuq dawqtawvluf, Aqda Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawzeu baw lafkhoer yawqghaq nav nuikaq-awq. Arlawr de sheuqghae ghaq-anr aryaf bif khof ma de. Guiqlanq huiqma.